Сэлам гуапэ фызохыр, ӏэнэ хъурей нэтыным фыкъызогъэблагъэ. Мы зэхуэсым хьэщӏэ лъапӏэ диӏэнухэщ, Хэкужьым щыщ, адэкӏэ адрей Кавказым щыӏэ ди хэкухэм ящыщикӏ хьэщӏэ лъапӏэхэр диӏэнухэщ. Япэрауэ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ, Урысей Федерацэм и Президентым деж лъэпкъ зэхущытыкӏэхэмкӏэ Советым хэт экономикэ щӏэныгъэхэм я доктор, профессор Сэхъурокъуэ Хьэутий, зиусхьэн Сэхъурокъуэ Хьэутий, хьэщӏэхэри уи гъусэу фыкъызогъэблагъэ. Упсэу, Баязит. Иджыри уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Иджыри хьэщӏэ лъапӏэхэм ящыщ Къэбэрдей Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд къеблагъэ. Итӏанэ Къэрэшей-Шэрджэс Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алий. Ди гуапэщ, Алий, дыныпӏуплъэм. Нтӏэ, Тхьэм уигъэузыншэ. Адыгэ Республикэм Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Теркъул Мухьэмэд. Цӏэхэм сыщыуэм къысхуэвгъэгъунщ. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и къэпщытакӏуэ гупым и тхьэмадэ Лӏымыщэкъуэ Ран. Ди гуапэщ. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гъэзэщӏакӏуэ гупым хэт Нэгуэр Зиуан. Ныщхьэбэ зэман фхухэфхыу ди нэтыным фыкъызэреблэгъамкӏэ фӏыщӏэ гуапэ фхудощӏ, Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фигъэузыншэ. Аращи, си упщӏэхэм цӏыхубэр къытпоплъэ, зэхуэсаи диӏэхэщ, хъарзынэуи мыбдежым си упщӏэхэмкӏэ сыхыхьэнщ сэ. Адыгэм ди мызакъуэу дуней псом тет лъэпкъ куэдым я бзэ, я щэнхабзэр лъэпкъышхуэхэм дакъузэ, хошыпсыхьыжыр. Дуней псом лъэпкъ зэхэгъэжымрэ щэнхабзэ империализмымрэ кӏуэ пэтми нэхъыбэ щохъур. Хэкумкӏэ шэч хэмылъу абы и фэри фыдекъузэ. Бзэр хъумэн, адыгэу фыкъэнэжын щхьа, сыт хуэдэ ӏэмал абы фызэрыпэщӏэтыр, сыт ефщӏэр? Апхуэдэ упщӏэкӏэ зыфхузогъазэри, ди гуапэт къызжефӏам. Упсэу, Баязит. Япэрауэ тӏэкӏу зэзгъэзэхуэжынущ а щӏалэхэм. Рэмэзан Адыгей Хасэм и тхьэмадэщ парламентым. Теркъул Мухьэмэд аращ ди гъэзэщӏакӏуэм кӏэлъыплъакӏуэ гупым и тхьэмадэри, аитӏур зэблэдзыж къулыкъумкӏэ, къалэнымкӏэ. Хъуна, упсэу, упсэу. Иджы етӏуанэу, Баязит, сыхуейт уэ тхьэразэ къыпхухъу бжесӏэну, нобэ мыуэдэ хуитыныгъэ, мыуэдэ ӏуэху дахэ ди зэхуакум къызэрыдэплъхьэм щхьэкӏэ. ӏэрэ ӏэрэ зэрымытхьэщӏым жи адыгэм зэрыщӏэм. Дэ тӏэкӏу нэхъыбэрэ дызэрыщӏэхункӏэ, дызэпсэлъэхункӏэ, ди гукъеяуэ зыжетӏэхункӏэ, ди мурадым дытепсэлъыхьыхункӏэ, нэхъ хэкӏыпӏэфӏхэр, нэхъ ӏуэху дахэ зэдэдлэжьыну дэ къытщохъу. Абы щхьэкӏэ нобэ зытебухуа мы ди зэӏущӏэр хуабжьу сэрэп хъуну, фӏы кърикӏуэну Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Псоми тхуэмэхуэн Тхьэм ищӏ. Упсэу. Адэкӏэ упщӏэм теухуауэ мыбы кърихьэлӏахэм псомикӏ къедаӏуэхэм сыхуейт япэ дыдэ щӏыкӏэ ди зэӏущӏэм нобэ жысӏэну. Дэ Хэкужьым нобэ щыпсэухэм, нобэ Дунейпсо Хасэм хэтхэм, мис мыбдеж щысщ тхьэмадэу нэхъ хасэ республикэ, Адыгей, Шэрджэсым, Къэбэрдейм, Абы кӏэлъыплъакӏуэ гупым и тхьэмадэхэм мыбдеж щысщи, сыхуейт фщӏэну. Нобэ мыбы къедаӏуэхэм псоми занщӏэу зыгуэркӏэ я гум нэсу псори жыдмыӏэфми, псомикӏи зэхуэдэу арэзы дымыхъуми, шэч хэмылъу нобэрей зэӏущӏэм щхьэпэ иӏэщ, сэрэпщ. Дяпэкӏэ дызэрызэхуэзэнумкӏэ, а ди ӏуэхухэм дызэтепсэлъыхьынумкӏэ. Иджысту уи упщӏэм теухуауэ кӏэщӏу сыхуейт мыпхуэдэу. Дунейпсо Хасэр япэ дыдэ щӏыкӏэ игъэзэщӏэн хуей къалэным щыщщ бзэм, хабзэм хъунымкӏэ лэжьыгъэ гугъу елэжьынуи, дэ зэи абы а гъуэгум дытекӏакъым. Икӏи япэ дыдэ дгъэув къалэным щыщи, абы лъэкӏ къэдмыгъанэу, ди зэӏущӏэу тобэ ирехъуи, псоми абы теухуауэ ӏуэху къэдмыӏэту, абы теухуауэ лэжьыгъэ дылэжьу къэнакъым. Кӏэщӏу сыхуейт абы щхьэкӏэ дэ ди хэкум ди бзэр нэхъ хъума хъун щхьэкӏэ дэ Дунейпсо Хасэм къыдбгъэдэкӏыу президент Путин пащхьэм итлъхьэри къыдиӏыгъа Конституцэр щызэрахъуэкӏыну сэри абы гуп хэхам сыхатхэри, а Конституцэм хыщӏрэ еянэ статья жыхуиӏэм хатха лъэпкъ мащӏэ абы дэри дыщыщщи, ди бзэр Урысей къэралыгъуэм игъащӏэкӏэ Урысей къэралыгъуэ щыӏэхункӏэ ихъумэну, ар зэрыгъуэн, зэрыгъэбыдэн, абы и ӏуэхур фӏы зэрыхъун, бзэр лъэпкъым зэрыфӏэмыкӏуэдыным езбы къалэну и пщэм дилъхьэжу сыткӏи къытхуищӏэну. Абы и нэщэнэщ дэ ди тхылъ Адыгэбзэкӏэ дызэреджэр, анэдэлъхубзэр ди республикэхэм зы тэлайкӏэ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тӏу гъэм къыщыщӏэдзауэ минитӏрэ пщыкӏуплӏ гъэм пщӏондэ ар зэрыщытар республикэм езбы и къарукӏэ, езбы и ахъшэ бохъшэкӏэ къыдигъэкӏыжыну хуейщ. Дэ ди лъэӏукӏэ Дэ зыхуэдгъэза иужькӏэ президентым и унафэкӏэ ар Конституцэм хатхэжа ди бзэр яхъумэну, ди бзэм яхъумэн щхьэкӏэ абы дызэреджэ анэдэлъхубзэр федеральнэ бжыгъэм тхылъым хигъэхьэжа икӏи езы Урысейм и ахъшэкӏэ бохъшэкӏэ ди тхылъхэр къыдегъэкӏ. Дэ ди тхылъхэр къыдэкӏын щхьэкӏэ дэ ди тхылъ зытххэм ятхар Урысейм Абы пэжщ къыщыдагъэкӏ икӏи текӏуэдэну ахъшэр республикэм абыкӏэ къыдату щӏадза. Абы нэмыщӏкӏэ куэдым ящӏэ, нобэ абы дытепсэлъыхьа. Ди Дунейпсо Хасэм и лэжьакӏуитӏ, ар Щоджэн мыдей ди шыпхъу цӏыкӏу Аминэ щысрэ Табыщ Муратрэ илъэс етхуанэ хъуауэ гуп-гупурэ ирагъаджэ. Хамэ къэрал щыӏэ ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр. Абы Урысейм и ахъшэкӏэ, и бохъшэкӏэ догъаджэ икӏи ди адыгэбзэм нэмыщӏкӏэ урысыбзэ хуейр зрагъэщӏэну абы къыхудоджэ икӏи догъаджэ. Ари ӏуэхуфӏхэм щыщщ. Мис иджысту декабрым гупыщӏэ зрагъэпэщри, фыкъыхудоджэ абы теухуауэ щӏэгъэкъуэн фэри фыхъуну, фыкъыдэӏэпыкъуну. Январым щӏидзэу, мис дызэрыхьэ мазэм абыкӏэ гуп къызэрагъэпэщам ирагъэджэну щӏадзэжынущ. ӏуэху куэд абы теухуауэ докӏуэкӏ республикэхэм. Ар кӏыхьщ жыпӏэну, ауэ абыкӏэ тхауэ дэ абы зыгуэркӏэ ар нэхъ къэтщӏэну дыхуейт жызыӏэм тхауэ еттыфынущ абы теухуауэ лэжьыгъэ тхыгъэр. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, мис а нэхъ мыхьэнэшхуэ зиӏэу дэ иджысту жытӏахэр. Урок бжыгъэр ирамыгъэхуну, Урок бжыгъэр къыщаджыну, адэ-анэхэм ирагъэджыну, адэ-анэхэр егугъуну, дэ тлъэкӏ къэдмыгъанэу абыкӏэ долэжь, абыхэм гугъу зыдогъэхь икӏи псомкӏи арэзы дыхъурэ жыпӏэмэ, хьэуэ, ауэ абы лэжьыгъэ пылъыр дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэу долэжь. Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Упсэу, упсэу, Тхьэразы къыпхухъу. Е абы дыщыгъуазэм, нэгъабэ абы и пэгъэми сэрикӏ, Муратикӏ, Аминати Тхьэразы къахухъу. Хуабжьу ди цӏыхуми фӏыуэ зыкърагъэлъэгъуауэ ахуэдэу сэбэп мэхъум, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, Тхьэм жиӏэ. Мыдрейуэ иджыри мыпхуэдэу зы упщӏэ щыӏэщ. Цӏыху языныкъуэхэм жаӏэ икӏи трагъэчыныхь, уи бзэр, уи щэнхабзэр пхъумэжын щхьа уи хэкум уисыжын хуейщ. Хэхэсым ущыӏэу щытмикӏ, уи хэкум бгъэзэжыну, уи хэкум ущыӏэн хуейщ. Уи хэкум бгъэзэжын щхьэкӏэ, нобэ я хэкум, я хэкум ягъэзэжын щхьэкӏэ хэхэсым щыӏа цӏыхур мохуэдиз илъэс дэкӏауэ, ахэр абы тегъэгушхуэн, абы хэкур фӏыуэ егъэлъагъун, ар зэрыщытыр ягурыгъэӏуэн. Апхуэдэу цӏыхур и хэкум щыпсэужын хуейщ, и хэкум игъэзэжын хуейщ жыхуаӏэм уэ дауэ уеплърэ? Ар пэжу щытым, сыт абы ещӏэн хуейр? Цӏыхухэм нэхъ ягъэзэжын щхьэкӏэ, я хэкум щыпсэуну ягъэзэжын щхьэкӏэ сыт щӏэн хуейр? Упсэу, Байзет. Ар упщӏэ икӏи тэмэмщ, икӏи абы емыгупсыс тобэ ирехъуи. бзэм, адыгагъэм теухуауэ зыгуэркӏэ гудзакъэ зиӏэ зыри къанэкъым. Ауэ, пэжу жыпӏэмэ, щапхъэ куэд щыӏэ. Нэгъуэщӏ лъэпкъхэмикӏ я къэралым имысу нэгъуэщӏ къэрал куэдым щыпсэууэ. Дэ ди жагъуэ зэрыхъущи, ди лъэпкъми ауэдэ щӏэщхъу къытщыщӏауэ хамэ къэралым нэхъыбэӏуэр исщ нобэкӏэ. Абы къикӏкъым дэ ди лъэпкъым абы щхьэкӏэ и бзэр игъэкӏуэдыну, и хабзэр игъэкӏуэдыну. Дэ къытщохъу, хамэ къэралым ис щхьэкӏэ щапхъэ куэд щыӏэ, дэ долъагъу, дыныщыкӏуэхэм деи, ар Израилым де къыщыщӏэдзауэ, Тыркуми щыӏэщ куэд ди бзэр фӏыуэ зрагъащӏэу. Пэжщ, пэжщ, зыӏэпыщӏэхуи зэрыщыӏэр дощӏэ. Абы теухуауэ уи къэралым ӏэмал имыӏэу, ӏэмал иӏэрэ уисмэ нэхъыфӏщ псом нэхърэ. Ауэ ӏэмалыншэу зыгуэркӏэ гъащӏэм къыуипэсамэ, абы щхьэкӏэ уи адыгагъэр пфӏэкӏуэдын хуейуэ дэ къэтлъытэкъым, уи адыгэбзэр пӏэпщӏэхун хуейуэ къэтлъытэкъым. Ар нэхъ гугъущ, ауэ дэ тщогугъ ди лъэпкъэгъухэм Жиӏэмэ, ди адыгэбзэр ящымыгъупщэну, дэнэ щыӏэми дащогугъ, ди адыгагъэр щымыгъупщэну, ди хабзэ, нэмыс. Абы щхьэкӏэ дэтхэнэ зыри тхузэфӏэкӏ тщӏэн хуейщ. Къызэрыдгурыӏуэщи, дуней псом нобэ дэ и унафэ тхуэщӏынукъым, ауэ дэ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ дызэрыӏыгъын, мис а зи гугъу тщӏа ӏэмэпсымэхэр къэдгъэсэбэпу егъэджэн хуейщ, ди щӏэблэр къыхуеджэн хуейщ, дызэкӏэлъыкӏуэн. Мыбы къэкӏуэжым нэхъыбэу щӏалэгъуалэхэр еджакӏуэ къагъэкӏуауэ, щӏалэгъуалэхэм зыгъэпсэхуакӏуэ къагъэкӏуауэ, зэрыгъэцӏыхуауэ, едэянэхэр нэхъыбэурэ къакӏуэу, дэри ди гугъуехьыр ялъагъунщ. Уэ, Баязит, куэдрэ ди республикэм ущыӏащи, дыкъыбощӏэ, ди гъури ди цӏыни. Зыри Пӏэрэ зэпыудауэ пӏэрэ ярэби? Дыпэплъэнщ тӏэкӏу, ди хьэщӏэхэр дымылъагъуж хъуащ. А, мис иджы узэхызохыр. Тэмэм. Зэхэпха? Нетӏэ жыпӏам къыщӏэдзэж, кхъыӏэ, зэпыудауэ хъуащи, мис иджы къыщӏэдзэж. Нетӏэ жысӏар зэрыщыту кӏуэда хьэмэрэ зыгуэр зэхэфха? Кӏэщӏу жыпӏэмэ. Моуэ зы псалъэуха икӏэкӏэ къыщӏэбдзэжым тэмэму къысщохъу ипэкӏэ. Упсэу. Баязит, а упщӏэ адыгэбзэ пщӏэн щхьэкӏэ уи хэкум ӏэмал имыӏэу уисыжын жыхуэпӏэр сэ щыуагъэу къызолъытэ. Лъэпкъ куэд щыӏэщ я хэкум имысу, дуней псом зэбгрыпхъауэ, ауэ я бзэри, я зэрыӏыгъыныгъэри, я къуэшыгъэри ямыгъэкӏуэду, зэкъуэту, зэрыӏыгъыу, я бзэр ямыгъэкӏуэду, я хабзэр ямыгъэкӏуэду. Дэ ди жагъуэ зэрыхъущи, тхыдэм дызэбгридзами, сэ къысщохъу ди лъэпкъым ди хабзэ, ди бзэр тхъумэжын хуейуэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ абы дыхуосакъ, икӏи дыхуэсакъын хуейщ. Нобэкӏэ тхузэфӏэкӏыр тщӏэмэ, пщэдей иджыри зыгуэр къыхилъхьэн къэкӏуэну зэманым. Тхьэм нэхъыбэжрэ нэхъыфӏыжрэ ди бзэм делэжьыфын, тхъумэжыфын ищӏ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Тхьэм уигъэпсэу. Мыбдежым де зы щапхъэ къэсхьыну сыхуейт сэ. Бзэр хамэ къэралым щыӏэхэми ящӏэ жыхуэпӏэм, псалъэм папщӏэ, Израилым сэ блэ сыщыӏа. Ар Мухьэмэд жызыӏар Хьэфӏыцӏэр. Ецӏыху ар. Нтӏэ. Израилым блэ сыщыӏащи, адыгэ къуажитӏым зыр шапсыгъ къуажэ, Кфар-Камэр, етӏуанэр Рихьэние, абазэхэ къуажэ. Къуажитӏми бзэ ящӏэжым и закъуэкъым, адыгэбзэр яӏурылъу къалъхури, адыгэ дунейм щехыжым дей бзэр ящӏэу къокӏуэкӏыр. Ар зэрыбгъугъущ. Тыркум ди жагъуэ зэрыхъунщи, сэ куэдрэ сщыӏащи, адыгэбзэр зыщӏэр нэхъ мащӏэ хъуа фӏыуэ. Сэ блыщӏрэ зы гъэм япэ сщыӏа, абы иужькӏэ зы тӏощӏрэ пщӏэ сщыӏа. Унагъуэра псори къыщежьэр, унагъуэм дей къыщежьэмэ, бзэр яхъумэфынущ. Мыдэкӏэ Иорданым дгъэзэнщ абыми нобэ. Адыгэу абы исым я бзэр зыщӏэжыр мащӏэ дыдэщ, япэрауэ. Етӏуанэрауэ, къуажитӏ къудейщ Иорданием, Шэшэн къуажэу, Рихьэ, Суэлыхьрэ Заркъэрэ жери. Абыхэм я философиер, я гъащӏэ дуней тетыкӏэр мыра. Дэ хэкум гува щӏэхами дгъэзэжыну, дауэ хэкум дызэрыкӏуэжынур, ди бзэр дымыщӏэжу, жаӏи Шэшэным еджапӏэм кӏуэн ипэкӏи щеджэми къауха нэужькӏи я бзэр ящӏэжу апхуэдэу къокӏуэкӏ. Абы апхуэдэ апхуэдэ щытыкӏэм иуву щытмэ, ди къуэш Тыркум щыӏэхэр, нэгъуэщӏ къэралым щыпсэухэм хэкумкӏэ нэхъ икӏи нэхъыбэ къэплъэнущ, икӏи хэкур нэхъыфӏу ялъагъунущ. Бзэмрэ хабзэмрэ зэпыщӏащ, аитӏум куэд яӏыгъщ. Уэ пэжым, пэж дыдэм жыпӏэр. Нтӏэ, Израиль щыӏэхэр уэ зыхыдохри, дохъуапсэм пэжыр жыпӏэну щытым, Тыркум нэхъыбэу дыщыӏэрэ пэтыху дэ ар тхузэфӏэмыкӏ, модэкӏэ еджапӏэхэм тӏэкӏу дерс сыт зыгуэрхэр къратами, ахэр дызыхуейм хуэдэу зыщӏэдымыгъэхьэф пэжыр жыпӏэну щытым. Тӏэкӏуикӏ къалэхэм зыбгырыдзауэ дыхъуащ Тырку адыгэхэри апхуэдэу щытым. Адрейуэ мыпхуэдэу сынывэупщӏыну сыхуейт, зиусхьэн Хьэутӏий. Адыгэр Тыркум нэхъыбэу зэрыщыӏэм щхьэкӏэ абы нэхъ и гугъу сощӏ иджыпсту сэри. Тыркум щыпсэу адыгэхэм я социал гъащӏэ, я щэнхабзэ зэхэтыкӏэр дауэ къыпщыхъурэ? Е уигу иримыхьыр сыт хуэдэ зыгуэрэ? Псоми хуэгъэзауэ сынывоупщӏ. Мыхуэдэу щытарэт я зэхэтыкӏэр, мес иджыпсту зи гугъу тщӏым хуэдэу мис а бзэм теухуауэ, хабзэм теухуауэ, зэкъуэтыным теухуауэ. Сыт къыджепӏэнт абы теухуауэ? Баязит, сэ ауэдэ дыдэу псори социал псэукӏэ Тыркум ейр сымыщӏэнкӏэ хъунщ, кууэ ди къэралми зэрысщӏэм хуэдэу, ауэ сэ къэрал зыбжанэм я ӏуэху, я социал псэукӏэ сощӏэ, Тыркуми тӏэкӏу хызощӏыкӏри, сэ къызгурыӏуэмкӏэ Тыркури адрейхэм ещхьу цӏыхухэм я псэукӏэр, я социал щытыкӏэр, я псэукӏэр, я къулеягъыр зыщхьэщокӏ. Къулеи щыӏэщ, курыти щыӏэщ, къулейсызи щыӏэщ. Псалъэм щхьэкӏэ, ар процент бжыгъэкӏэ къапщу щытмэ, сэ Тыркум иджыпсту жысӏэфынкъым зэрыщытыр, ауэ фэ зэрыфщӏэщи, ди адыгэ лъэпкъри къулеи къытхэтщ, нэхъ зыхузэфӏэкӏи, жагъуэ зэрыхъущи, нэхъ зыхузэфӏэмыкӏи, къулейсызи. Абы, мис иджыпсту псалъэм щхьэкӏэ ди адыгэ хасэхэм нэхъыбэӏуэу зыхузэфӏэкӏкӏэ къытхэту, адрей лъэпкъхэмкӏэ зэращӏым хуэдэу зыхузэфӏэкӏыр хасэм нэхъ дэӏэпыкъуи, и кум хэту щытамэ, ди социал псэукӏэми нэхъыфӏ хъуну къысщохъу, тӏэкӏуи ди лэжьыгъэми, ди хасэр и зэфӏэкӏхэми нэхъ хэхъуэну къысщохъу. Дэ ди социал псэукӏэр къэрал дызэрысым и псэукӏэм ещхьу щыт. Дэтхэнэ зы къэралым дызыхэсым ещхь дохъу, ӏэмал имыӏэу. Дэри Урысейм ещхьу допсэу, ӏэмал зиӏэкӏэ тӏэкӏу нэхъ лейуэ нэхъыфӏу дыпсэуну дыхэтщ, ауэ ар лэжьыгъэкӏэ, ди цӏыхухэм я лэжьыгъэкӏэ къалэжьуа, я нэмыскӏэ, я зыкъуэтыныгъэкӏэ. Фэри фи къэралым лэжьыгъэмкӏэ пщӏэ зиӏи, лэжьыгъэ дахэ зиӏи куэд щыӏэр, ауэ ди жагъуэ зэрыхъущи, къуажэ дыздэкӏуахэм, мис а тлъэгъуам Джылахъстэней куейм, абы къуажэ щыӏэ, мис а щӏы щыхъеям дыздэщыӏам, пэжщ, ди жагъуэ зэрыхъущи, тлъэгъуащ тӏэкӏу зыхузэфӏэмыкӏи зэрыщыӏэр. Тхьэм зэригъэужь, Тхьэм ди лъэпкъэгъуэм я ӏуэхур нэхъ зыкъиӏэтын ищӏ, абы щхьэкӏэ зыхузэфӏэкӏыр зыхузэфӏэмыкӏхэм нэхъ щӏэгъэкъуэн, дызыкъуэтын хуейщи, ар зыхузэфӏэкӏын лъэпкъ Тхьэм дищӏ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ, уей пэжым, гузэвэгъуэшхуэ къыттехьауэ апхуэдэу щытым, иджыри дымыухауэ. Модрейуэ фэ фи лэжьыгъэм теухуауэ сыноупщӏыну сыхуейт. Дунейпсо Адыгэ Хасэр нобэхэм сытхэм нэхъ фыхэт? Сыт хуэдэ лэжьыгъэ евгъэкӏуэкӏрэ фи проект ахэм теухуауэ ди цӏыхубэр тӏэкӏу щыгъуазэ фщӏам ди гуапэт. Баязит, дэ иныкъуэхэм ӏуэхум хэзмыщӏыкӏхэр тӏэкӏуи къыщытепсэлъыхь щыӏэщ пхэнжу. Дэ Дунейпсо Хасэр къызэрежьэ лъандэрэ япэ дыдэ устав хабзэ зэрылажьэу къащтам мэскъал дытекӏам. Абы, абыкӏэ жысӏэну сызыхуейра, абы щыгъуэ зэлэжьыну мурад ящӏар, бзэр хабзэр хъумэным, ди лъэпкъэгъуэр къэшэжыным, дызыхэсым дыхэпсэукӏыныр, япэкӏэ щӏэблэгъуалэр едгъэджэныр, ди зыпыщӏэныгъэхэр быдэ тщӏыныр. Мис абыхэм дэри тлъэкӏ къэдмыгъанэу мы илъэсхэм долэжь. Ауэ жыӏэн хуейр, зэманым зехъуэж, абы щытыкӏэми зехъуэж, мис ди жагъуэ зэрыхъущи нобэ ди къэралым я зэхущытыкӏэми зехъуэж. Дэри лъэпкъ мащӏэхэр. Къэралхэр фӏыуэ щыхущытым дей ди ӏуэхур хъарзынэщ. Дэ дощӏэж псалъэм щхьэкӏэ мэскъалкӏэ Тыркумрэ Урысеймрэ я ӏуэхур ӏей хъумэ, занщӏэу абы и жьыр къытщӏеху. Абыхэм я зэхущытыкӏэм дэ ди зэкӏэлъыкӏуэнри, ди ӏуэху зехьэнри нэхъ гугъу ещӏ. Абы дэ дызыхуэмей ӏуэху мыщхьэпэ гуэрхэри къокӏ. Ауэ дэ ди лэжьыгъэр абы щхьэкӏэ ди гъуэгум дытекӏым. Дэ дызытет зетхьэн хуей ӏуэхур уставым итым, илъэсым плӏэ дызэхуос дэ исполкому совету жытӏэми, а зэхуэсым зэи а ӏуэхухэм темыпсэлъыхьу, итӏанэ къыткӏэлъыплъу диӏэщ дэ уставым тету а хабзэр тхъумэрэ абы теухуауэ дылажьэрэ дымылажьэрэ, мис а нетӏэ зи цӏэ къитӏуа Теркъул Мухьэмэд нобэ и тхьэмадэу, абы ипэкӏи Губэщӏыкӏ Владимир жыхуэтӏэр лӏы бэлыхь абы щылэжьащ, абы нэмыщӏкӏэ Къуэдзокъуэ Анатолэ. Псоми дэтхэнэ зы хасэм хэтми къагуроӏуэ, дэ дызэрылэжьэн хуей, дызытелэжьыхьын хуей ӏуэхур быдэу зы хасэми а унафэра зытету зэрылажьэр. Дунейпсо хасэм ухэтын щхьэкӏэ, Дунейпсо хасэм и уставыр, и хабзэр бгъэзащӏэу, бгъэпэжу щытын хуей. Абы щытемытым де тӏэкӏу зыгуэрхэм текӏыну щыхуежьэм де дэ ӏэмал имыӏэу абы дыкӏэлъоплъ икӏи и чэзум къедгъэзэну тӏэкӏу мыхъумыщӏэ щыӏэу щытым зэдгъэзэхуэжыну дыхэтщ. Ауэ дызытелэжьыхьыр мис а ӏуэхухэра, абы итхэра. Ар дэ ди лэжьыгъэр зы псалъэкӏи, зы пщыхьэщхьэкӏи тхужыӏэнукъым. Дэ ди гуапэ хъунут, Байзэт. Тӏэкӏу ди зэӏущӏэхэм укърихьэлӏэрэ ухэтам, псалъэм щхьэкӏэ чэзууэ фыкъакӏуэу ди зэӏущӏэхэм фыхэтам, абы щыжаӏахэр фтхам, ди цӏыхухэм фыкъепсэлъам. Тӏэкӏу хъыбар пхэнж зыхьыжхэм нэмыщӏкӏэ хъыбар пэж. Мис мыдей езбы я нэгум фиплъу ди тхьэмадэхэм, ди цӏыху губзыгъэхэм, лэжьакӏуэхэм, пщӏэ зиӏэхэм, нэмыс зыхэлъхэм жаӏэхэм федаӏуэу а хъыбархэр ди лъэпкъэгъухэм ябгъэдэфлъхьэжу, абыхэми ар тэмэму къагурыӏуэу, ди ӏуэху зытетри, ди гъури, ди цӏынэри, ди фӏыри, ди ӏейри абыхэми къагурыӏуэу щытыну дэри дыхуейт. Уэлей, мис а иужькӏэ жыпӏар, зиусхьэн Хьэутий, куэду мыхьэнэ иӏым абы. Дэ зыкъом щӏауэ хэкурысымрэ хэхэсымрэ тӏэкӏу нэхъ дызэрыщӏэу, дыкӏуэ-дыкъэкӏуэжу дыщыт щхьэкӏэ, иджыри фӏыуэ тэмэму дызэрыщӏэу щыткъым. Мис а дэ дынакӏуэ абдеж щыӏэ къыщекӏуэкӏыр тэмэму ттхыуэ, мыткӏэ мыдрейм къалъэдгъэӏэсыжу хъуам, ди цӏыхубэри нэхъыфӏ хъунутэм, нэхъ екӏуу дрикӏуэнутэм ди гъащӏэм. Упсэу. Мыдрейуэ иджыри нобэхэм псалъэмакъышхуэ къыщокӏуэкӏ. Хэтыр ӏейуэ зиӏэу мыарэзыуэ, хэтыр арэзыуэ хэкум и зэраныгъэр къихьу жаӏэри, Горский республикэ жери, Бгырыс республикэ. Ахуэдэу иджыри яухуэжыну. Сэ сщӏэрэ Шэшэнымкӏэ, мокӏэ Закаевыр мор жиӏат, ахуэдэу адыгэр дакъуза дыхъунут. Абы и гугъу тӏэкӏу къытхуэпщӏам, ди цӏыхубэр щыгъуазэ тщӏам, мис а нетӏэ жыхуэтӏам хуэдэу нэхъ пэжыр зэрыщытыр сыт? Уэ къыджыпӏам ди гуапэт. Упсэу, Байзэт. Ар дэрикӏ Европэм зыщӏыпӏэ дей зэхуэс гуэрым щагъэхъыбарауэ зэхэтха ауэдэ ӏуэху. Абы щхьэкӏэ тӏэкӏуи зыщыӏеяуэ, зыфӏэнэжауэ тӏэкӏу зыгуэрэри хъыбар зэхэтха ди Кавказым икӏа лъэпкъхэм я зэхуэсым абдей зыгурымыӏуэныгъэ гуэр къэхъуауэ. Дэ а зи гугъу ящӏ Горский республикэ жыхуаӏэр ди тхыдэм минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ зы гъэм тӏощӏрэ тӏу гъэхэм къыхыхьа ӏуэхущ. Ауэ ар псынщӏэ дыдэу ди лъэпкъым къагурыӏуэри, Къалмыкъ Бетӏал я пашэу а Горский республикэ жыхуаӏэм абы щыгъуэ Сталин жыхуаӏэрат нэхъыжьу щыӏэри, абы къыгуригъаӏуэри, ди лъэпкъыр абы дыкъыхэкӏыжауэ щыта псынщӏэ дыдэу, илъэс фӏэкӏа дыхэмыту. А илъэсым и кӏуэцӏкӏэ абы ижь гуэрхэр къытщӏихуат. А Горский республикэр хъуа иужькӏэ абы нэхъыбэ зиӏэм, щӏы нэхъыбэ зиӏэм щӏы къраӏыхыну, зыгуэрым иратыжыну, абы хэпщэфӏыхьыну иӏуэ имыӏуэху зыхэлъхэм ухуожьэ, адрей лъэпкъхэр тепщэну. Дэ ди лъэпкъым зэи тепщэ ифӏэфӏакъым икӏи ифӏэфӏкъым. Ди лъэпкъыр нобэ абы зэикӏ а Горский республикэм тобэ ирехъуи дгъэзэжынукъым. Щхьэ жыпӏэу щытмэ, дэ арыншами щӏы куэд тфӏэкӏуэда, дэ арыншами дыхуейщ щхьэхуэу ди щхьэ унафэ тщӏыжыну. Арыншами ди республикэр тӏэкӏу щы зэрыхъум щхьэкӏэ арыншами додзэлашхэ, тӏэкӏу дигу къоуэ, ауэ доусыпсыжри, Республикищми зы фейдэ гуэр иӏэщ. Абы и депутату бжыгъэкӏи Урысейми дызэрыкӏуэмкӏэ, ди къуэшхэм ди хабзэ, ди бзыпхъэ яхъумэу, абы щхьэкӏэ дэ ди адыгагъэ дызыкъуэтын къанэкъым. Мис зэрыфлъагъущи, Рэмэзан мыдей щысщ, Алий мыдей къыдбгъэдэсщ, Шапсыгъыр Мэжид моуэ едгъэжьэжауэрэ, Мэздэгу адыгэр ара. Дэ ди лъэпкъым Адыгэ Хасэм зыхэдз диӏэм, дэ дызэкъуэшщ, дызыкъуэтщ. Ауэ республикэхэр ауэдэу ящӏа хъуащи, щхьэхуэу щытщ. Горский республикэ жыхуаӏэм дэ дыхумейуэ къыдолъытэ, ауэ ди республикэр зэрыщытым хуэдэу зэкӏэ иджыпсту дыпсэум дылажьэм. Зэ зэман дгъуэтрэ дызэгъусэу дызыкъухьэжрэ дыхъужым, ар Алыхьым и ӏуэхущ дэ властым къыддиӏыгърэ, ауэдэ тхузэфӏэкӏым арикӏ ди гуапэщ, ди фӏэфӏу дызэрыгъуэтыжын. Дунейм адыгэу тетыр дызэхуэсыжын Тхьэм ищӏ. Алыхьым жиӏэ, Алыхьым къыдигъэхъулӏэ. Нтӏэ, хэхэсымрэ, нтӏэ дунейм адыгэр текъухьауэ мыхуэдиз къэралым щопсэу. Хэхэсымрэ хэкумрэ сытым деи фэри жывоӏэ, цӏыхубэми жыдоӏэри, зэрыщӏэу, зэрыпсалъэу щытын хуейщ. Мыбыкӏэ щыӏэ хасэхэр, хэкумкӏэ щыӏэ хасэхэм зэдэлажьэу сэ сщӏэрэ, фи гупсысэ зэдэвгуэшу. Мес, Дунейпсо Адыгэ Хасэмрэ КАФФЕД Федерасионымрэ яку къыдэхъухьа зэгурымыӏуэныгъэр блэкӏа махуэхэм. Адыгэ цӏыхубэм я жагъуэ хъуащ пэж дыдэу ар. Зытетри зэрыхъуа дыдэри пэж дыдэу дэ тщӏэркъым, нетӏэ жыхуэпӏам хуэдэу фӏы дыдэу ӏэсу ди зэпыщӏэныгъэр мащӏэу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ. Абы теухуауэ уэ уи деж зэхэтхам нэхъ къэтщтэнут. Сыт апхуэдэу щӏэхъуар, кърикӏуахэр сыт ар зиӏисыр? Хъуну щытым. Упсэу, Баязит. Мыдеж щыс си къуэшхэри фӏыуэ щыгъуазэщ а ӏуэхуми, сэ зыгуэркӏэ сыщыуэм жаӏэжынщ, къыщӏагъун. Ауэ ар дэ быдэу иужькӏэ дегупсысати, дэ ди жагъуэгъухэм къагупсыса ӏуэхущ. Щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, абы псалъэмакъ къызэрахар КАФФЕД-р Дунейпсо Хасэм зэрыхэт щытыкӏэр Мыпэжу, абы хабзэу и лъабжьэм щӏэмылъу, ауэдэ псалъэмакъым къикӏа ӏуэхущ ар. Ауэ сэ фигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейщ, мис мы си лэжьэгъу, си къуэшхэмикӏ сыщагъэуэнкъым. КАФФЕД-р япэ дыдэ щӏыкӏэ Дунейпсо Хасэр къыщызэрагъэпэщым япэ дыдэ хэту къызэзыгъэпэщам, ӏэ зыӏэтам, Икӏи абы и курыкупсэм хэту сытым дей къекӏуэкӏам, нэхъ цӏыху нэхъыбэ дыдэ къыздэкӏуам, зэхуэс къэсыхункӏэ, адрейхэм цӏыхуиплӏ, цӏыхуитӏ къакӏуэу щытмэ, цӏыху пщыкӏутӏ, пщыкӏух къакӏуэу, ауэдэу хэта. Иджы къэдвгъэбжыжи, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ зы гъэм къыщыщӏэдзауэ, абы лъандэрэ илъэс щэщӏым щӏегъури, а щэщӏым илъэс къэс плӏырыплӏ нэхъ мыхъуми зэхуэса, иныкъуэм дей тхуэ щызэхуэса щыӏэ. Ар щэрэ тӏощӏрэ мэхъу. А щэрэ тӏощӏым къэкӏуа, дэчых щымыӏэу, зэпыу щымыӏэу, икӏи ӏуэхуми хэта. Ауэ абы иужькӏэ зыщӏыпӏэ деж щхьэусыгъуэ гуэрхэр къаулъэпхъэщри, дэ а ӏуэхур ди зэхуакум къыдэзылъхьахэм я напэжщ. Ауэ абы хэтатэкъым, тхылъымпӏэр пэжу ятхатэкъым, жари, дэри деплъыжащ а ӏуэхум. Деплъыжри къызэрыщӏэкӏара, Баязит. Тырку къэралыгъуэм Дунейпсо Хасэу щызэрагъэпэщым хуиттэкъым а хасэхэр нэгъуэщӏ къэралым и гуп хэтынуи, абы щыгъуэм тхылъымпӏэ къратакъым хэтыну. Минитӏрэ щым, минитӏрэ плӏы гъэм хуит ящӏщ аби тхылъымпӏэ къахьри къыхалъхьэжат, ауэ абы щыгъуэми хэтт, япэ дыдэ къыщыщӏэдзауи хэтти, ар Зэрыхэтым фӏэкӏа нэгъуэщӏ ауэдэ я гущхьи къэмыкӏыу а тхылъымпӏэри халъхьэж, адрейхэм ещхьуи дылажьэу, дыздэлажьэу зэрыщытам хуэдэу екӏуэкӏыурэ, зыгуэрым а ӏуэхур къиулъэпхъэщри, мыбы ӏэ яӏэтын хуейуэ къэнат жери, ар щхьэусыгъуэ ящӏри, жагъуэ зэрыхъущи, мис а жыхуэпӏэм хуэдэу зэман тэлай тфӏагъэкӏуэда, дыздэмылажьэу, зыгуэркӏэ къэмыкӏуэу, щхьэусыгъуэ ящӏурэ. Абы къэкӏуэуэ къэсыхункӏэ абы я акъыли, я чэнджэщи, а ди къуэшхэм я лэжьыгъи дэ сытым дей исрап къыдэкӏт, къэкӏуамэ ди гуапэт. Ауэ абы и зэранкӏэ къэмыкӏуурэ щэрэ плӏэрэ къэнар. Икӏэм дэ дегупсысри, фыдейкӏэ щыӏэ нэхъ акъыл балигъхэри къыдэчэнджэща, мыбы щхьэкӏэ мыр псалъэмакъ лей дымыщӏу Дунейпсо Хасэм унафэ къэтщта. Иджыри зэ Дунейпсо Хасэм абы фӏэкӏа ӏуэху имыӏэу дэ Тыркум ис ди адыгэмрэ дэрэ дызыкъуэтын щхьэкӏэ, Дунейпсо Хасэм лэжьыгъэр адэкӏэ екӏуу едгъэкӏуэкӏын щхьэкӏэ, иджыри конгресс тщӏыри. А конгрессым иджыри зэ щӏэтхъауэ щыжытӏа. Тыркум япэ дыдэщӏыкӏэ КАФДЕР, итӏанэ КАФФЕД-м абы ищӏа унафэхэр зыгъэзащӏэм икӏи къытхэтащ, икӏи къытхэтщ, икӏи къытхэтыну дыхуейщ жытӏэри. Ауэ я фӏэщ хъун щхьэкӏэ, а щхьэусыгъуэр щхьэщытхын щхьэкӏэ, аргуэрым зэ ӏэ ӏэткӏэ унафэ къатщтэри, ди къуэшхэм дей едгъэхьыжри, ди гуапэ зэрыхъущи, КАФФЕД-м ари къащтащ икӏи а унафэр лъабжьэ ящӏауэ, нобэ ди лэжьыгъэм щӏэддзэжауэ, хуабжьу ди гуапэщ нобэ тхьэмадэщӏэ Юнал Олучым абы теухуауэ жиӏахэр ди гуапэщ, лэжьыгъэм щӏэткъузэну, лэжьыгъэм адэкӏэ ди ӏэ зэрыубыдыжауэ дыздэлэжьэну. Абы къикӏкъым дэ тета щӏалэхэм зыгуэркӏэ захуэдгъэгусэу нэщӏыбэжэ деплъу. Ари ди къуэшщ. Абыхэми я зэманым теухуауэ, нэгъуэщӏхэм къытракъузэм теухуаурэ ауэдэ унафэхэр къащта хъуащи, Абыхэм яхузэфӏэкӏыр ящӏащ, узыншэ Тхьэм ищӏ, дэ зэкъуэшу дыкъэнэжа. Ноби Умит ди къуэшщ, абы хэтари дыдейщ. Нобэ увахэм нэхъыбэжкӏэ дащогугъри, ауэдэ псалъэмакъ дызыхуэмейхэр къэмыхъуу ди лэжьыгъэр нэхъ щӏэкъузауэ. Фэри фрагъусэу фыкъакӏуэрэ, Баязит? Мис а уэ зэрытщӏэмкӏэ ужурналист ӏэкӏуэлъакӏуэщ, уэ унабдзэгубдзаплъэщ, адыгэгу пкӏуэцӏылъщ. Тӏэкӏуи къэпкӏухьу, мыбдеж щызэхуэсхэм жаӏэм уакӏэщӏэупщӏыхьу, ди лэжьыгъэми укӏэлъыплъу, тӏэкӏуи укӏэщӏэдэӏухьу, зыгуэрэ ебгъэтхыу, мис абыкӏэ гукъеяуэ уиӏэу щытми сэтей къэпщӏу, а ди къуэшу къэкӏуауэ мыбдеж щыжаӏэри зэхэпхыу, дэри жытӏэр зэхэпхыу, ди зэкӏэлъыкӏуэныр дгъэбыдэу, журналистхэр нэхъыбэӏуэу фыкъытхэту, ди ӏуэхур дызэкӏэрымыхуу, гукъеяуэ гуэр къэхъуу щытми зэдгъэзэхуэжыфу, адэкӏэ узыншэу Тхьэм дыздигъэлажьэ. Дэ ара дигу илъыр. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Уей, а жыпӏар, зиусхьэн, мыхьэнэшхуэ иӏэм абы. Псалъэм папщӏэ, сэ мис, мис мы Адыгэ ТВ жыхуэтӏэр, мис мы Адыгэ ITV жыхуэтӏэр дыздэлажьэ хъунум, фэрэ дэрэ. Дунейпсо Адыгэ Хасэм мис ахуэдэу сыт хуэдэ ӏуэхугъэ ищӏэмикӏ, мыдкӏэ Тыркум къылъэдгъэӏэсыжу, модкӏэ хэхэсхэм псоми ялъэдгъэӏэсу, абыкӏэ щыӏэ гупсысэри гукъеуэри фэ къыфлъэдгъэӏэсу ахуэдэу мыр, мы каналыр адыгэм хуэусауэ, адыгэ ӏуэхум фӏэкӏа зыми дыхэмыту ахуэдэу долажьэ дэи, Тхьэм жиӏэм ахуэдэуи къыдэхъулӏэну согугъэр сэ. Тхьэр арэзы къыпхухъу ар къызэрыхэбгъэщам щхьэкӏэ. Упсэу. Модрейуэ псоми зэрытщӏэщи, Тыркум къыщыхъуа щӏы гузэвэгъуэшхуэм ди цӏыху куэд хэкӏуэдащ зэрытщӏэщи. Къэнахэми къулейсызыгъэшхуэ къащхьэщыхьауэ апхуэдэщ. Мис нобэ щӏымахуэр къызэрысам хуэдэу, иджыри контейнер жыхуэтӏэм шэтырым щӏэс щыӏэхэщ. Кӏуэ, адыгэ зырыз тӏэкӏу языныкъуэр къалэхэмкӏэ тӏэкӏу дыкъыщӏэпхъуэжа щхьэкӏэ, куэдыр ӏейуэ, абы адыгэри, адрей лъэпкъхэри дэтхэнэ зыри ахуэдэу хуабжьу иджы нобэ къыздэсам гугъу ехьу ахуэдэу щытщ. Уэ езыр Тыркум нэсыхуи укъэкӏуащ иджы икӏи укъытщӏэупщӏащ, цӏыхухэми я гузэвэгъуэри ядэпӏэтащ. Абы теухуауэ фӏыщӏэ гуапэ пхудощӏ. Абы ипкъ иткӏэ фэ гузэвэгъуэшхуэ фыхэту, мес хэкумкӏэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм ди цӏыхухэм жыфӏэри ахъшэ зыщӏэфкъуащ, нэгъуэщӏ дэӏэпыкъуныгъэ ӏэджэ къэфщӏахэщ, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Ауэ плъагъурэ, мис а ахъшэр сыту щытми зэрыхъуар цӏыхубэм, ди цӏыхубэм къалъэмыӏэсауэ щытщ. Абы теухуауэ иджыри псалъэмакъ зэрыщыӏэм щхьэкӏэ ара сэ сыщӏыноупщӏыр нэхъ лейуэ. Цӏыхур тӏэкӏу моуэ ямыщӏэ зыгуэрыр зыхедгъэхын щхьэкӏи, сыт кърикӏуар абы ахъшэр къалъэӏэсыну Тхьэм жиӏэм иджырикӏ щхьэпэ къащыхъунут ӏейуэ. Упсэу, Баязит. Абы япэрауэ уигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт, Баязит. А щӏэщхъу къыщыщӏахэм иджыри зэ пщызгъэгъупщэн Тхьэм имыгъэлъагъукӏэ, ди лъэпкъэгъу абы хэкӏуэдахэм жэнэтыр увыӏэпӏэ Тхьэм яхуищӏ. Ар дигу къеуэу дэри мыдей дыныщӏэкӏуари дыщӏыхэтари ара. Ауэ сыныщыкӏуэм щыгъуэм сэ къалэн гуэрхэри си пщэм дэлъу сынэкӏуат. Ар абдей мес къысхуэзахэм Умити яхэту, Къущхьэ Тыгъуэни ещӏэж. Абдей сэ си пщэм къыдалъхьа къалэнри яжесӏа. Дэ дыщӏыдэкӏуэм Урысейм щымыгъуазэу хамэ къэралым дызэхэзекӏуэ хъуӏым. Абы сызэрыкӏуэнур жесӏа иужькӏэ къызэрыдэгузавэр икӏи абы щхьэкӏэ тхуажеӏэж, дэри дигу зэрыщӏэгъур. А щӏыр зэрыхъейуэ япэ дыдэ щӏыкӏэ Тыркум дэӏэпыкъуахэм щыщщ ди президент Путинри. Фэ зэрыфщӏэщи, ар самолеткӏи, дэӏэпыкъуэгъукӏи, нэгъуэщӏкӏи. мылъкукӏи МЧС жыхуаӏэ абы теухуари нигъэкӏуа, икӏи дэӏэпыкъуащ Эрдогани абы щхьэкӏэ фӏыщӏэ къыхуищӏу ди президентым къепсэлъэжащ икӏи ауэдэ тхыгъэхэр щыӏэ. Дэри дыщыжаӏащ, мы фи лъэпкъэгъухэм лей къатехьа, унэ куэд къутауэ жаӏэ. Ярэби, зыгуэркӏэ дэ Тыркум жетӏэу фыкъэкӏуэж жытӏэу апхуэдэу яжетӏэ хъуӏым, ауэ зыгуэркӏэ зэрыӏыгъыу къэкӏуэжынумэ, спискэ ятхамэ, къэкӏуэжынухэр бжыгъэхэр тщӏамэ, мыбыкӏэ зыдгъэхьэзырынт, дадэӏэпыкъунт. Сыт я мураду пӏэрэ, ари къафщӏэ, жари. Абы сызыхуэзахэм ар яжесӏащи, ящӏэж. Абыкӏэ мес Умит сыми щыӏэщ, Къущхьэ Тыгъуэн сыми псэущ, Алыхьым узыншэ ищӏ, Тыгъуэн ди къуэш лъапӏэщ. Иджы абы щыгъуэм тӏэкӏу гузэвэгъуэрикӏ, зэрыжаӏэщи, дауэдапщэ ар зэфӏэмыкӏауэ, дыщыкӏуа махуэми дыущӏ дыхэтын хуей хъуа. Гузэвэгъуэр иджырикӏ япкърымыкӏауэ щытти, а жытӏахэми апхуэдэу-щэ Тхьэр арэзы къыфхухъу, ауэ дэ иджысту ар ди ӏуэхукъым, иужькӏэ тӏэкӏу мыбыхэм зэ дыкъыхэкӏын дауэдапщэ ар, илъэс сэдэкъэхэр тщӏэм тепсэлъыхьынщ, жари, ар зыуэ хъыбару абы къитхыжар. Ауэ дэ яжетӏар Урысейм иджыстукӏэ мы гузэвэгъуэр зэфӏэмыкӏауэ мыбыхэм ауэдэ ӏуэхукӏэ кърахьэжьэнукъым жытӏэри. Уигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт, уэ езыр ужурналистщи, тхыдэ фӏыуэ бощӏэ. Ельцин и зэманым щыгъуэм дэ Тхьэшхуэм ауэдэ гуфӏыпӏэ къыдитауэ щыта. Дунейм адыгэу тету сыадыгэ жызыӏэм, къэралу здэщыӏэм, консульствэм, посольствэм, Россотрудничество жыхуаӏэм щӏыхьэрэ сыадыгэщ, сэ сынэкӏуэжыну сыхуей си хэкум жиӏэу и паспорт документ иритым, Етӏуанэ паспортыр кърату щыхуей дакъикъэм къэкӏуэжыну хуиту, ауэдэ хуитыныгъэ Кӏуэкӏуэ Валерэ ди тхьэмадэу щытам, япэ президентым и саулыкъукӏэ Джарымэ Аслъэн, Хубий Владимир жыхуаӏэр я гъусэу, мис абыхэм ауэдэ унафэ Урысейм кърагъэщтэфауэ щыта. Илъэсищкӏэ унафэ щыӏати, дэ зэрытщӏэмкӏэ цӏыху щийрэ хыщӏрэ плӏым Тхылъ къащтауэра паспорт етӏуанэр? Ди жагъуэ зэрыхъущи. Мыр къагурыӏуакъым иджыри жытӏэри, дыщӏэлъэӏури, илъэситӏкӏэ ягъэӏэбэри, а илъэситӏми ди жагъуэ зэрыхъущи, цӏыху щищым тӏэкӏу щӏигъуу къащтауэра. Сызыхэту цӏыху миным нэс къащтакъым даже. Паспорт къамыщтэжауэ куэд посольствэм къэна абы щыгъуэ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, абы щыгъуэм ди цӏыхухэр хуэхьэзыртэкъым. Урысейми щекӏуэкӏхэр зэӏубзтэкъым, дэ къыдгуроӏуэ. Дэтхэнэ зыри йогупсыс сыздэкӏуэжыр сыт хуэдэ. Абы щыгъуэм зауэм абыхэкӏэ кӏуам, аргуэрым зауэм дыхыхьэж жаӏэу егупсыса хъун. Абы щыгъуэ къэкӏуэжыну хуеякъым. Паспортыр къащтамэ, паспортитӏ яӏыгъамэ, мес Сирием зауэ къыщыхъуам щыгъуэм паспортитӏ зиӏэм хуейр самолетым къитӏысхьэри къэлъэтэжа. Ауэ иджы зэманым зихъуэжа, зэманым ИГИЛ къежьа, къэралыр зэпщӏэува, зауэ къэхъуа, зауэ къэхъуам Сириер, абы хепща къэралхэр, Тыркур, абы куэд хэтщ. Абы лъэныкъуитӏымкӏэ ди жагъуэ зэрыхъущи, Ди лъэпкъэгъуэм щыщи щыхэт къэхъуа, ди жагъуэ зэрыхъущи. Мис абыхэм и саулыкъукӏэ ар ягъэбыда, а ӏуэхухэр тӏэкӏу нэхъ гугъу хъуа, зыкӏэлъыкӏуэнуи, укъэкӏуэжынуи нэхъ гугъу хъуа. Абы щхьэкӏэ а ӏуэхум тӏэкӏу нэхъ гугъу дехь хъуащ икӏи абы щхьэкӏэ къэдмыгъанэу дэ къэкӏуэжыну хуейм дэтхэнэ зыми доӏэпыкъу. Мис нобэ ди къуэшым Рэмэзан абы теухуауэ къэкӏуэжам я бжыгъэм тӏэкӏу тепсэлъыхьыну, къэкӏуэжынымкӏэ сыт хуэдэ гъуэгу хэкӏыпӏэ щыӏэми, тӏэкӏу Рэмэзан абы телэжьащ быдэуи тӏэкӏу къыбжиӏэну сыхуейт. Рэмэзан яжеӏэ. Джыдэдэм программэ щыӏэу тыдэлажьэ къэкӏожьынэу фаеу ащ фэдэу гъэсэныгъэ иӏэу Россие къэралыгъом къышъхьэпэнэу афэдэу къэкӏожьынэу фаехэр программэм хэтэу интернетымкӏэ зыкъыфагъэзэнышъы тыдэлэжьэн тлъэкӏынэу афэдэу щыт. Тэ Адыгеимкӏэ мы илъэсым нэбгыришъэрэ ирэ афэдэ цӏыфэу къытэолӏагъ изын яттыгъ къэкӏожьынхэу. Гъорекӏо нэбгырэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏуйрэ ащ фэдэу къэкӏожьыгъ. Кӏо, ахэр алъпытэу ятӏонэрэ мафэм къэгъэзэжьэу къэкӏожьэу щытэп, тхылъхэр афаузэндых, етӏанэ уахътэу пылъым елъытыгъэу къэкӏожьын. Ахэр посольствэм екӏуалӏэх, нэпэмыкӏэу ащ фэдэу зэшӏокӏых. Джыдэдэм а унашъоу щыӏэм зэхъокӏыныгъэхэр фэхъугъэх, джыри ахэр кӏуачӏэ агъотыгъэу щытэп. Ахэмэ тяжэ зэхъокӏыныгъэу хъугъэ тызэрэдэлэжьэн тлъэкӏыщтыр ахэмэ тапаплъэ. Ау аущтэу щытми, зэхъокӏыныгъэу кӏо ашӏыгъэм тыхэплъагъэти, афэдизэу гъэшӏэгъонэу, дэеу е дэгъоу зи зэхъокӏыныгъэшхо фэхъугъэп. Ахэр джыдэдэм гумэкӏыгъоу дунаим къытехъуахьырэм кӏэ Палестинэмрэ Израилрэ етӏанэ заоу рекӏокӏыхэрэм ялъытыгъэу цӏыф жъугъэу Россием къихьажьырэмэ тӏэкӏу иягъэ екӏэу ыублагъэти, ахэмэ афэгъэхьыгъэу ахэр аштэн фае хъугъэ нахь, ахэр адыгэмэ афэгъэхьыгъэу е нэпэмыкӏэу урысхэм афэгъэхьыгъэу афэдэу щытэп. Джыдэдэм ащ фэдэу укъэкӏожь пшӏоигъо о угу илъымэ, къэбгъэзэжьын пӏомэ, пэрыохъу щыӏэп. Ау къапӏо, кӏо сэ къасӏо Урысыем зэфэшъхьафэу лъэпкъыбэ ис. Арышъ, хэубытыкӏыгъэу адыгэмэ апай пӏонэу унашъо къэпштэн плъэкӏынэу щытэп. Зэкӏэ цӏыф лъэпкъэу исмэ афэгъэхьыгъэу ахэмэ къагъэзэжьын аӏомэ, къагъэзэжьын алъэкӏынэу цӏыф лъэпкъэу исмэ апай унашъоу аштэхэрэ аштэ. Хэгъэунэфыкӏыгъэу адыгэмэ апай унашъо штэ пӏонэу къэралыгъом афэдэу зыфэбгъэзэн плъэкӏынэу джыдэм афэдэ амал щыӏэп. Шъы, ижъдэдэм зи пэрыохъу хъурэп, Укъэкӏожьын пӏомэ, укъэкӏожьын плъэкӏынэу щыт. Мары къызэрэсӏуагъэм фэдэу нэбгыришъэм къехъу ащ фэдэу къэкӏожьыгъэх. Ай Тыркуем къикӏыжьыгъэхи ахэт, нахьыбэр Сирием къэкӏыжьыгъ, Иорданием къэкӏыжьыгъэх. Ащ фэдэу щыт. Упсэу. Упсэу, Рэмэзан. Упсэу, упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу, Тхьэм уигъэузыншэ. Сэ мыбдежым хъуну щытым цӏыхубэм нобэ къыдэплъхэм, ди зэхуэсым кърихьэлӏахэм упщӏэ гуэрхэр яӏэси, моуэ кӏэщӏ цӏыкӏурэ упщӏэхэм ящыщ фэстынс ди цӏыхухэм я упщӏэхэм. Мыпхуэдэу тыркубзэкӏэ жыпӏэм Саид Гюзел, Кӏэмпӏарэ Саид Джылахъстэнейм щыщ. Мыпхуэдэ зы упщӏэ иӏэс абы. Дуней псом тет адыгэхэр зихуэдизыр къэпщыта хъуну дауэ ар зэрыхъунур? Схуэдиз адыгэ дунейм тет, мыр къэпщыта хъуну пӏэрэ? Итӏанэ упщӏэм къыпыту, абы щыгъуэ адыгэр псори нэхъ зыкъуэту, нэхъ зэрыщӏэу мыхъуну пӏэрэт, жи. Сыт жыпӏэн абы теухуауэ? Баязит, тӏэкӏу къысхуэгъэгъу, модрей нетӏрей упщӏэм щӏэ жэуап зыгуэркӏэ уэзмытыжауэ къэнащи, уэри сэри къыдэудэкӏын. А ахъшэ зыхуэхьэсам теухуауэ тӏэкӏу псалъэмакъ зэрекӏуэкӏыр дощӏэ. Мыбы дэ дынакӏуэри ахъшэ тӏэкӏуи зыхуэхьэсын щӏадзауэ, ди жагъуэ зэрыхъущи, нобэ мы зэман зэхэзэрыхьам ди къэрал зэхущытыкӏэхэм Дэ хуабжьу къытхуосакъ. Псалъэм щхьэкӏэ, Урысейр нобэ зауэм хэтщ. Дэ Урысей къэралыгъуэм дисщ. Урысейм къыдэщӏымрэ къебиймрэ нобэ зыхегъэкӏ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, ди щӏалэм щыщ гуэр тӏэкӏу адэ европейский площадкэти, нэгъуэщӏыпӏэти, ЕС-ти жаӏэурэ зыгуэрхэм тӏэкӏу щыпсэлъа. Зэкӏэ ахъшэ бохъшэ егъэхьыным теухуауэ Тӏэкӏу дагъэгува. Абы теухуауэ иджысту хэкӏыпӏэ гуэрхэр мес ди къуэшым Адыгейми къалъыхъуэ ӏэрагъэхьэжыну. Дэри нобэ хасэщӏым хахахэм Тхьэм жиӏэмэ дызэхуэзэнущи, абы и хэкӏыпӏэхэр зэхэдгъэкӏынщи, зы кӏэпӏейкӏэ абы зыхуахьэсам щыщу Баязит. Дауэдиз зэман дэкӏауэ щытми, ар абы нэхъ гуэныхь щыӏэкъым икӏи зыщӏыпӏэ зыщӏыпӏи кӏуэнукъым зы кӏэпӏейкӏэ. Псорикӏ фи лъэпкъэгъум зэрыӏэрыхьэжын, ди лъэпкъэгъум зэрыӏэрыхьэжын, абы дэ иужь дитщи, икӏи ӏэрыдгъэхьэжынущ. А фи щӏалэр Юнал я пашэу мыбы къэкӏуа иужькӏэ дызэгурыӏуэнщи, Тхьэм жиӏэм арикӏ ӏэрыдгъэхьэжынщ. Абы шэч къытевмыхьэ, тӏэкӏу зэман дэкӏами, сыт тщӏэн, ар къэралхэм я зэхуакум дэлъ нэкӏэ-нэщхьагъэм къыхэкӏащи, тӏэкӏу абы дэдмычыхыу хъуакъым, тӏэкӏу демыжьу хъуакъым, Тхьэм жиӏэм къыфӏэрыхьэжынщ арикӏ. Ар пщӏэну сыхуейт. Мыдрей иужьрей зэман упщӏэ къызэптар зэ къызжеӏэж. А упщӏэ уэстам ныбжесӏэжыну сэ, ауэ иджыпсту мы къызэпта жэуап дахэм щхьэкӏэ. сигу къэкӏар сэри сыноупщӏынущ. Мес, Адыгейм и тхьэмадэхэм ящыщ къытхэтси, Адыгейм щызэхуахьэса, мис мы дэ ди щӏыхъейм щхьэкӏэ, ди цӏыхум щхьэкӏэ зэхуахьэса ахъшэр зэӏэпахауэ, Тыркум къэкӏуауэ, къаутӏыпщу видео гуэри деплъащ. Псалъэм папщӏэ, абы Урысейм и лӏыкӏуэ е сэ сщӏэрэ Тыркум мис а ӏуэхумкӏэ тет официальнэу АФАД жи къызэрымыкӏуэ щытыкӏэхэмкӏэ департаментым и лӏыкӏуэхэм, ахэм иратауэ, ахэм ирата, нтӏэ, дауикӏ, абы адыгэ, тырку е мыхуэдэ зыгуэр иӏым, дауикӏ, къэралым езбы дахуэдэу игуэшми хъунущ. Ар ахуэдэу пӏэрэ зэрыхъуар, хьэмэрэ занщӏэу абы зэхуахьэсари дэ ди лъэпкъэгъухэм къалъэӏэсыну пӏэрэ? Сыт жыпӏэн абы теухуауэ? Мыр мы ахъшэр кӏуэ тэ тызэрэ лъыплъэтыгъэм фэдэу, тызэрэфаем фэдэу мыхъоу, дэгъуми тшӏэрэп, дэйми тшӏэрэп, Шъэумэн Хьазрэт миллионишъэ тихьисап къыригъэхьагъ. Ащ фэдэ ахъщэ зыхъукӏэ къэралыгъо къылъэплъэ. Ар етӏуанэ зыфэгъэхьыгъэтыр уукъон плъэкӏынэу щытэп, нэпэмыкӏ гъогу иӏэп. Зыфэгъэшӏыгъэм фэкӏон фай. Арэу щытыти, кӏо къэралыгъори гумэкӏыгъо хэт, къызэрыкӏоу щытэп ӏофэр, тегушыпси департаментымкӏэ, посолымкӏэ кӏомэ нахь тэрэзэу тлъытагъэ. Тлъыти тхылъ голъэу, мыр тилъэпкъэгъумэ апай къэтыугъоигъэ ахъщэр ары, мыхэр тилъэпкъэгъумэ ӏэпыӏэгъу тафэхъуным пай тыкъыкӏэлъэӏу тӏуи афэдэ тхылъ голъэу посолым, Тыркуем ипосол тхылъ къеттыгъ. Ар Зиярат банк аӏошъы шъуиӏ, Гёксун. Джа банкым къихьагъ. Шъуаемэ шъулъыплъ. Ау тэ кӏо тыкъыкӏэупчӏэжьынэу емыкӏу фэдэу тэлъэгъу, цахь афэтымышӏы фэдэу кӏо ащ фэдэу мэхъу. Шъы шъо шъукӏэупчӏэмэ нахь тэрэзэу тэлъытэ, а ахъщэр къэкӏуагъ. Къаӏэкӏэхьагъ, макъи къытэӏугъ ай фэдэ а ахъщэр къышӏокӏэхьагъэу. Зэрагочыт шӏыкӏэр, кӏо, ар шъыдэущтэу пӏот ар? Мыр адыгэ закъохэм афэгъэхьыгъ пӏоми къекӏурэп. Сыда пӏомэ, тхьамыкӏагъо къызэхъулӏагъэ адыгэ закъохэр арэп, Тыркуми, нэпэмыкӏ лъэпкъэу исхэми зэкӏэми а тхьамыкӏагъо зэфэдэу къяхъулӏагъ. Мыр тэтие закъохэм фэшӏ оӏокӏи, аущтэу дунэе политикэм елъытыгъэу уегупшысэмэ тэрэзы хъурэп. Арышъ, ау аущтэу щытми, тэ кӏэдгъэтхъи, мыр тэ тилъэпкъэгъумэ апай къэтыугъоигъ тӏуи къэтыупчӏыгъ. Шъы шъо шъулъыплъэжь. Упсэу. Упсэу, упсэу апхуэдэу тхылъ зэрыгуэфлъхьар, ар куэд и уасэщ. Псалъэм папщӏэ, мис а щӏыхъейм щыгъуэ Тыркум щыӏэ псапащӏэ гупэм ирехъу, сэ сщӏэ мыгъуэ нтӏэ цӏыху куэдӏи дэӏэпыкъуэгъу къытхуэкӏуащ. Сэ абдежым сэр дыдэри а хэгъэгум сыщыщ, сэри ара сызыщыпсэу Джылахъстэнейс. Абы щыгъуейт дэ ди дызыщыпсэу, мис мы дэ ди Джылахъстэней жылагъуэр зэпхыжа Мараш, Кахраман-Мараш жыхуэтӏэ вилайетым. Абы и губернатор, и тхьэмадэ сытми, дэ дыдейхэм мис апхуэдэу ягуэшу, зы щӏыпӏэхэм дей мо ерыскъыти сэ сщӏэрэ а дэӏэпыкъуэгъухэр псори щыту, ари къахуозэри, мыра, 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 дэ мыбы тырку, адыгэ хэх диӏэм, догуэшыр, хуэныкъуэхэм псоми къатеуащ мыр. Щыжаӏэм мобыикӏ къащытхъуащ хуабжьу дыдейхэм, Тхьэр арэзы къыфхухъу, сыту ӏейуэ дэгъуэу фызэкъуэт, сыту ӏейуэ дэгъуэу дэӏэпыкъуныгъэшхуэ фщӏа, дэри тлъэкӏыр тщӏэнущ, жиӏэри апхуэдэуикӏ абыи дрихьэлӏащ, Тхьэм жиӏэм модрей фэ къевгъэхьарикӏ къытлъэӏэсыжынщ. Тхьэр арэзы къыфхухъу, уей хэкум пэжыр жыӏэн хуейщи, Къэбэрдейм модэкӏ ӏэджэ сэр дыдэм дей сыдей къалъэурэ дэӏэпыкъуныгъэ хэхауэ щхьэж и дей къайгъэхьари куэд ӏейм, итӏанэ къэвгъэзэж. Сэ мыхуэдиз пэшищ сиӏэм, мыхуэдиз сиӏэм, сэ мыхуэдиз сыгъэхьэщӏэфынум, илъэскӏэкӏ, нэхъыбэжкӏэкӏ, кхъыӏэ къэвгъэзэж, жауэ щхьэж цӏыху куэдымикӏ апхуэдэу къыджаӏахэм. Тхьэр арэзы къахухъу, адыгэр пэж дыдэу мы щӏыхъейм щыгъуэ нэхърэ нэхъ зыкъуэлъэдэжауэ апхуэдэу здэӏэпыкъурэ апхуэдэу екӏуэкӏам ар мы нэхъ къызытеуахэм. Дэ нэхъ гузэвэгъуэ зылъысахэм хуабжьу, хуабжьу ди гуапэ хъуауэ ахуэдэу щытым. Модрейуэ, зиусхьэн Сэхъурокъуэ Хьэутий, цӏыхубэм, ди щӏалэгъуалэхэм къата упщӏэм иджыри зэ къытызогъэзэжри, Кӏэмпӏарэхэ ящыщ Кӏэмпӏарэ Саид, тыркубзэкӏэ Саид Гюзелжи, мыпхуэдэу жеӏэр абы, упщӏэ къетыр, Дуней псом тет адыгэр зихуэдизыр къэпщыта хъуну пӏэрэ? Ахуэдэ зыгуэрэ щыӏэ? Ахуэдиз цӏыху щыӏэу щытым, дахуэдиз хъууэ пӏэрэ дунейм тет адыгэм и бжыгъэр? Итӏанэ ахэр нэхъ зыкъуэту, нэхъ дахэу, нэхъ зэрыщӏэу дыпсэунтэӏэ, жеӏэри. Сыт жыпӏэн абы теухуауэ? Япэрауэ, Байзит, ар а упщӏэм-щэ и кӏэм нэсу си фӏэщ хъукъым, сэ щыуагъэ хэмылъу къахуэпщытэну, ауэ дэ Урысейм исыр дощӏэ зихуэдизыр. Минщиблрэ пщыкӏуплӏрэ мис иужь дыдэу щатхам щыгъуэм ауэдиз дисщ адыгэ шэрджэсу. Ар ауэ дуней псом псалъэм щхьэкӏэ Тыркум фэ фыщыпсэу, дапщэ исыр Тыркум къыджефӏэфыну? Къыщымыуэу. Фэ Тыркум исыр фщӏэрэ? Дауэ, ей, Тыркум? Нтӏэ. Дапщэу пӏэрэ уэ Тыркум исыр? Тыркум, псалъэм папщӏэ, дэ анкетэ жаӏэри университетхэм, нэгъуэщӏ зыгуэрхэм ящӏ Тыркум официальнэу нтӏэ зэрыфщӏэси, уэ усыт лъэпкъ жыӏэу мис а къыщыхатхыкӏым дежым апхуэдэ упщӏэ диӏэ мыгъуэкъым, ди жагъуэ зэрыхъуси. Абы щхьэкӏэ къабжри, псалъэм папщӏэ, дэ нэхъыбэу ди фӏэщ зэрыхъур мелуанитху жыдоӏэр. Абы нэхъыбэжу къэзыбжи диӏэщ. Ауэ и пэжыпӏэр тщӏэуэ дэ тщӏэжу, зи мыхъуми дэ тщӏэжу щытам нэхъ къэтщтэнут. Гугъущ ар, уэри къызэрыхэбгъэщси, хуабжьу ӏуэху гугъущ ар. Ар Байзит Мухьэмэди псалъитӏ-щы абы щхьэкӏэ къыхилъхьэну сыхуейщ, ауэ сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, дэ тӏэкӏу нэхъыбэӏуэ дыхъуу Дыхуейт къэдгъэлъэгъуэну. Дэ фэ мелуанитху жывоӏэ, дэ Тыркум мелуанибл щыӏэщ жыдоӏэри дэ ди гур догъэфӏ. Ауэ Нтӏэ, нтӏэ, уэри жыӏэт. Нтӏэ, Мухьэмэд, тӏэкӏу абы теухуауэ уэ нэхъыбэрэ урихьэлӏащи, тӏэкӏу Мухьэмэд абы теухуауэ зэрихьэлӏам тедгъэпсэлъыхьын. Мы ӏуэхум илъэс щэ ныкъуэ хъуауэ солэжьри, Ятхауэ лъэпкъар псори къэзугъуея щыӏэкъым, ауэ нэхъапэ ятхари нэхъ иужьыӏуэкӏэ ятхари къэзугъуеящи, бжыгъэр зэтехуэ. Тыркум миллионищым щыщӏэдзауэ миллиониблрэ ныкъуэм нэсыхункӏэ жаӏэ. Абы щынэмыщӏауэ Иорданием исту щэрэ плӏыщӏрэ жаӏэ, щэрэ плӏыщӏрэ. Сирием щэрэ тӏощӏрэ. Мы Сирием куэд икӏащ мы иужьрей зауэм миллион мин тӏощӏым щӏигъуи ахэр хэхын хуей. Израилым минитху хуэдиз исщ къуажитӏым. Америкэм Нью-Джерсирэ Калифорниемрэ зэхэту минитху хуэдиз исщ. Адэкӏэ Австралием минитӏрэ щищрэ, Европэм мин тхущӏрэ щырэ. Апхуэдэу къыбжу щытмэ, къэрал щэныкъуэрэ щым дыщопсэу, щэныкъуэрэ щым. Итӏанэ мы Совет Союз жыхуиӏэу щыӏа къэралышхуэм хиубыдэу щыта республикэхэми къинащ адыгэ зыкъом. Ар Къэзахъстан, Узбекистан, Туркменистан, Таджикистан, Белоруссия, Украинэ, итӏанэ Прибалтика, ари куэд хъукъым, ауэ ари зы бжыгъэ мэхъу. Сэ зы тхылъ гуэр иджыблагъэ къыдэзгъэкӏа илъэситӏ ипэкӏэ дунейм адыгэу тетым теухуауи, абы къызэрызбжамкӏэ миллионипщӏым тӏэкӏу дыщӏегъу псори зыхэплъхьэу щытмэ. Псори зыхэплъхьэм къэралхэри къэгъэлъэгъуащи, а бжыгъэхэр ныфхуедгъэхьынщ мис Дунейпсо Хасэм и гъуэгукӏи, фэри феплъынщ, къэфпщытэжын, зыщӏыпӏэ дей зыгуэр зэвгъэзэхуэжыну зэвгъэзэхуэжын. Арат кӏэщӏу жыпӏэу щытым сэ жысӏэну. Тхьэм апхуэдизу нэгъуэщӏу Нтӏэ, иджыри хуит сыкъэфщӏым нэгъуэщӏ зы упщӏэ. Гъубжхэ Абдурахьим жи, тыркубзэкӏэ Абдурахьим Атчы. Тыркубзэкӏэ жыдмыӏэу хъурэм, дэ ди адыгэ унэцӏэр Тыркум къыщекӏуэкӏ ди адыгэ щӏалэгъуалэ нэхъ ныбжьыщӏэхэмикӏ адыгэ унагъуэцӏэр жытӏэкӏэ къамыцӏыхункӏэ мэхъур. Араси дэ цӏитӏ диӏэу апхуэдэси, иужьрей зэманым жи диаспорэм щекӏуэкӏ хасэ хэхыныгъэ, федерацион хэхыныгъэхэм хуэдэм дежым Дунейпсо Адыгэ Хасэр абы къыхэт хуэдэу, абы къыхэзэрыхьу, ахуэдурэ мэхъу. Псалъэм папщӏэ щапхъэу къехьыр, мис иджы иужьрейуэ. Джылахъстэнеймкӏэ щекӏуэкӏа, Джылахъстэней Гёксун районым щекӏуэкӏа хэхыныгъэм ахэм Дунейпсо Адыгэ Хасэр къыщоӏэбэ. Сыту пӏэрэ ар пэж? жеӏэри апхуэдэ зы упщӏэ иӏэс. Сыт къыджепӏэн абы теухуауэ? Баязит, уей дыхэӏэбэфу щытам дыхэӏэбэнутэкъым, пэжу щытмэ, ауэ зэрыхэӏэбэнур фӏыкӏэ, фӏы хуэзэм ди фӏэфӏ. Дэ Дунейпсо Хасэр шэч хэмылъу дыхуейт нэхъыбэуэ ди еплъыкӏэм хуэдэу, ди акъыл зэтехуэу, адыгэ ӏуэху зэрахуэу, зэгурыӏуэ хэлъу псэуну, ауэ пэжу щытмэ, Гёксуни дыхэӏэбакъым. Иджысту КАФФЕД-м ауэ жыжьэу зэран дымыхъун щхьэкӏэ езыхэм я унафэм дыхэмыӏэбу мес хэтахэм феупщӏ, мэскъалкӏэ абы я ӏуэхум дэ дыхэӏэбакъым, ауэ дэ ди фӏэщ мэхъу дэ дыхэмыӏэбу щытми, Тыркумикӏ, сыт хуэдэ къэралми ди адыгэ щыӏэм нэхъыбэӏуэр зэрынэхъ балигъыр, зэрынэхъ губзыгъэр, нэхъыфӏым зэрыхущӏэкъур, мамырыгъэм, зэгурыӏуэныгъэм, лъэпкъым ди ӏуэхур къагурыӏуэу, къезэгъри къемызэгъри я къэралым теухуауи, Хэкужьым теухуауи, дэ Хэкужьыр дызэрыс къэралым теухуауи, Дунейпсо Хасэм хузэфӏэкӏынури, ар къагурыӏуэу дэ ди лъэпкъым щыщ цӏыху губзыгъэ куэд, нэхъыбэр апхуэдэу зэрыщытыр хьэкъыу ди фӏэщ мэхъу. Абы щхьэкӏэ дэ дыкӏуэу зыгуэрым и ӏуэху дыхэӏэбауэ ящӏу щытмэ, жрыреӏэ, ауэ дэ зыгуэркӏэ къыдэлъэӏуу щытмэ, Къыдэупщӏу щытмэ, яжетӏынкӏэ хъун ди еплъыкӏэ, арыншауэ дэ ди мыӏуэху зэи зетхуэкъым. Дэ ди ӏуэху хэлъыр дэ къытхэт хасэм, дэ къыддэлажьэм ди гъусэ хъуа иужькӏэ, ди уставыр къащта иужькӏэ дыхущӏокъу дыздэлэжьэну, дызэгурыӏуэну икӏи быдэу фи фӏэщ щӏы. Сэ мис илъэс епщыкӏутӏанэ хъуауэ солажьэ тхьэмадэуи, Тхьэразэ къахухъу дзыхь къызэзыгъэз си лэжьэгъухэм. Иджыри къэсыхункӏэ, мис мы Тыркум дей къэхъуам нэмыщӏкӏэ нэгъуэщӏ нэкӏэ-нэщхьагъэ дэ ди ӏуэхум а зэманым къриубыдэу къэхъуакъым. Ари зэдгъэзэхуэжа Тхьэм жиӏэм, гурыӏуэныгъэ хэлъу, зыпыщӏэкӏуатэ хэлъу, икӏи а ӏуэхум дэ дыхэӏэбу ӏэ щӏыӏэкӏэ зыгуэр хэтщӏыхькъым. Зыхуейр хахащ, хахам дыдэлэжьэнущ, хахар дгъэкъуэшынущ, дгъэнэхъыжьынущ, дгъэфӏынущ, дгъэдэхэнущ, ди лэжьыгъэр зэгъусэу къыздэтӏэтынущ. Тхьэм узыншэ ищӏ. Уэлэхьи, Гёксун хаха хэтми сымыщӏэ, къысхуэвгъэгъу. Ауэ мыдрейм КАФФЕД-м хаха иужькӏэ уэлэхьи дехъуэхъуам, абдежым дэ Инал и хъыбарыфӏ зэхэтхати дыщыгуфӏыкӏам, и лэжьэгъу хъуахэм дыщыгуфӏыкӏам, абдеж щылажьэ зэман тэлай хъуауэ дыздэлажьэ а ди къуэшыфӏ, ди шыпхъу абы Хэтхэмикӏ, Илдызи, Бакири, Атили, Несрин сымэ, абыхэм псомикӏ хуабжьу дахуэарэзыщ акъыл балигъкӏэ, губзыгъэу, ди ӏуэхухэм чэнджэщыфӏ къыдату, лъэпкъым и ӏуэху зэрахуэу, хасэ нэхъыфӏ зэрыхъуным, Тыркум щыпсэуми нэхъыфӏ зэрыхъуным елэжьу щытхэщи, сэ быдэу си фӏэщ мэхъу ари зыхэту иджысту КАФФЕД-м къащта унафэр унафэ дахэу, КАФФЕД-ми, адыгэу абы щыпсэуми, иджыри зэ жызори, ди Дунейпсо Хасэми, дунейм адыгэу тетми, тхуэмэхуэн, тхуэугъурлын Тхьэм ищӏ, абы цӏыху куэд Тыркум щыӏэщи, абы къиубыдым ди дежкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Тхьэм ӏуэху дахэ, унафэ дахэ дяпэкӏэ къригъащтэ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ, зэрыщытын хуейри араӏэ-тӏэ, адыгэу ущыткӏэ хэхэсым щыӏэхэри хэкурысри зэрыщӏэу, мис а хэхыныгъэм дежми зыдэӏэпыкъуу, зым зым щӏыгъуу нэхъыфӏыр, нэхъ тэмэмыр къыхахыу хэхыныгъэ жиӏэм къикӏыр аращи, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ, упсэу. Иджыри зы упщӏэ диӏэщ. Уэтей Умар жеӏэри, тыркубзэкӏэ и цӏэр Өмэр Özyürek. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Сэхъурокъуэ Хьэутий хэӏущӏыӏу хъуа и репортажым Исмел Асият жыхуиӏа цӏыхубзым теухуауэ зэхэгъэж ищӏурэ зэрыпсэлъар. Итӏанэ езы Сэхъурокъуэ игу иримыхь упщӏэхэм жэуап иримыту, щхьэусыгъуэ ищӏу, Мис апхуэдэурэ псалъэмакъым езыми апхуэдэу зэхихауэ къыщӏэкӏынущи, сыт жыпӏэнт абы теухуауэ? Мис, Баязит, уэ ущыхьэтщ, сыт хуэдэ упщӏэ къызэптауэ къэзгъэза хьэмэрэ жэуап хуэзмыту къэзгъэна си акъылым къызэриубыдкӏэ, зэрысхузэфӏэкӏкӏэ. Иджысту я къызэптами жэуап естыну. Япэрауэ, щӏалэр къысхуагъуэт и цӏэр хэт жыпӏа? Умар жыпӏа? Узыншэ Тхьэм ищӏ, Умар. Исмел Асият жи. Нтӏэ. Быдэу абыи сэ сыхуэарэзыщ а упщӏэ къызэритамкӏэ. Ари сэ сигу къеуэт тӏэкӏу, абы зэ дытепсэлъыхьыжарэт жысӏэри. А зэманым къриубыдэу ди лъэпкъым тӏэкӏу хьэжэбажагъэ къыдахыну хэта. Псалъэм щхьэкӏэ, псори шэрджэсу зыфтхыж жаӏэу къэзыгупсысахэм, абы дэ я гум ижькӏэ къызэрыщӏэкӏамкӏэ фӏы къытхуилъуратэкъым, дэр щхьэкӏэ адыгэм гузавэуратэкъым. Дэ дызэрыадыгэр, Баязит, адыги, шэрджэси, шапсыгъи, бжьэдыгъуи, дунейм тетым псомикӏ дызэрыадыгэр япэ дыдэ щӏыкӏэ ар и лъабжьэм щӏэлъщ. Ар эндоэтноним жари щыӏэщ ар. Кӏуэцӏкӏэ дыадыгэщ псори. Ар щыгъупщэ хъунукъым. Абы къыфӏэкӏа иужькӏэ лъэпкъ къэсыхункӏэ зыщыпсэу щӏыналъэм теухуауэ е я пщы яӏэм теухуауэ е нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ щхьэусыгъуэкӏэ тхыдэм цӏэ гуэрхэр къафӏищауэ щытщ. Ар псалъэм щхьэкӏэ дэ вагъуэ пщыкӏутӏ щӏыдиӏэращ, мис апхуэдэу лъэпкъ пщыкӏутӏ хъууэ къалъытэти. Абы нэхърэ нэхъыбэжи дыхъуу щытауэ тхыдэм хэтщ. Иджы дэ шэрджэс цӏэр къытфӏэзыщар зэманыр къекӏуэкӏыурэ, уэ пщӏэн хуейщ, тхыдэр фӏыуэ бощӏэ. Ар епщыкӏуплӏанэ лӏэщӏыгъуэм ди лъэпкъым къытфӏаща цӏэщ шэрджэсыр. Пэжщ, ноби ар къэзмыщтэ сэ адыгэ срихьэлӏакъым. Адыгэм ар ди етӏуанэ цӏэуэ къытфӏаща цӏэуэ щытщи, къыттеӏукӏауи, икӏи дышэрджэсщ, ауэ япэщӏыкӏэ дыадыгэщ, дышэрджэсщ етӏуанэ цӏэр. Ауэ абы нэмыщӏкӏэ дэ нобэ мис республикэм исхэм шапсыгъ диӏэщ, Адыгейм щыпсэуэр, Шэрджэсым щыпсэуэр нэгъуэщӏ. Дэ иджыпсту адэ илъэс минищ, минитху хъууэ жаӏэ дэ дызэрыадыгэрэ. Ар дгъэкӏуэду епщыкӏущанэ лӏэщӏыгъуэм къытфӏаща цӏэр къатщтэу тэлай дэкӏа иужькӏэ сыт шэрджэсыр зиӏысыр жаӏэм, епщыкӏуплӏанэ лӏэщӏыгъуэм къэхъуауэ щытащ жаӏэу, абыкӏэ дэ зыми зыкъыдгъапцӏэ хъунукъым. Дэ дызэрышэрджэсыр псоми ди гуапэщ, ауэ дыадыгэщ, ар и лъабжьэм щӏэлъщ. Ауэ сэ псалъэм щхьэкӏэ сыкъэбэрдей. Сэ сызэрыкъэбэрдейр си адэшхуэри, си адэм и адэжри, адэкӏэ уӏэбэм адрейхэри ауэдэу щытащи, нобэ дызытетым дытету щытым лъэныкъуэ куэдкӏэ дежкӏэ нэхъыфӏщ. Псалъэм щхьэкӏэ, мис мы ди къуэшыр Рэмэзан Адыгей. Иджы нобэ шэрджэс фӏэтщу щытмэ, ар зыхэс лъэпкъым, Краснодарский крайм, ар зыхэс Адыгейм процент тӏощӏрэ тӏурэ хъуура адыгэр. А цӏэр зэпхъуэкӏын щӏэбдзу щытмэ, Адыгей республикэр щымыӏэжура? Дэ абы дыхуей? Шапсыгъыр иджысту а цӏэр къытетхыу щытмэ, шапсыгъым фейдэ тӏэкӏу къыхуехь зэрышапсыгъым щхьэкӏэ. Мащӏэщ жаӏэу пщӏэ къыхуащӏын хуейщ, абы щхьэкӏэ нэхъ лейуэ нэ лейкӏэ къеплъын хуей, ауэ шэрджэс цӏэ зыфӏащу щытмэ, ахэр псори трахынущ. Абы дэ дыхуей, абы шапсыгъри хуейкъым. Къэбэрдейми сэ нэхъыбэӏуэм сахэтщи сощӏэ, дэ ди къэбэрдей цӏэр ягъэкӏуэдыну хуейкъым, тхыдэкӏэ дыкъэбэрдейщи. Ауэ дэ къыдощтэ, Иджы дышэрджэсщ, иджы дыадыгэщ. Абы щхьэкӏэ дэ нобэкӏэ зэзыхъуэкӏыну хэтахэм и щӏагъым щӏэлъ псорикӏ дэ дымыщӏэнкӏи хъунщ, ауэ абы дэ фӏы ягу къытхуилъу щытмэ, къыдэупщӏын хуейщ, щӏэупщӏэн хуейщ. Абы фӏы къытхуэкӏуэрэ ӏей къытхуэкӏуэрэ тщӏэн хуейщ. Мы къэрал дызэрысым, псалъэм щхьэкӏэ ди республикэр дэ Къэбэрдей-Балъкъэр. Иджы ар Шэрджэс-Балъкъэр тщӏыну дыхуейщу щытмэ, Балъкъэрхэр къыщыдгухьэр дызэрызэгухьар Къэбэрдей-Балъкъэрущ. А цӏэр тхъуэжын хъууэ щытмэ, балъкъэрхэм арыншами щхьэусыгъуэу къалъыхъуэ, дыгуэкӏыну, къэзэуат къагъэхъеину. Абы занщӏэу е къикӏынут. Абы дэ дыхуей. Балъкъэрыр нэхъ мащӏэ тхукӏи, дэ хуэм-хуэмурэ тхошыпсыхьыж, Тхьэм ар игъэузыншэ, ди къуэшщ. Къыдошэ, дашэ, яшэ ди бын. Нобэ балъкъэрхэм а щхьэусыгъуэ дгуэкӏыну къэзылъыхъуэхэм я дежкӏэ ӏэмэпсымэшхуэщ. Республикэм и цӏэр щихъуэжкӏэ, дауэ республикэм дыхэтаӏым, дыщыгухьэм щыгъуэм дэ дызыгухьар Къэбэрдейращ жаӏэу, абыкӏэ щхьэхуэ защӏыну хэтынущ, абы дызэгуэкӏыфынукъым, абы лъыгъажэ къикӏынущ. Ар къытхэзылъхьахэм ар ящӏу къытхалъхьауэ шэч дощӏ. Адыгейр ягъэкӏуэдыну, Къэбэрдей-Балъкъэрыр бэлыхь дыхадзэну, абы Шэрджэсым фӏы лъэпкъ къытхуимыхьыну. Дэ дызэрыщытам хуэдэу дыадыгэу, дышэрджэсу, икӏи ди цӏэхэр республикэм нобэ зэрыщытым хуэдэу, мы Урысейм ахэр къэдбгъэубыдэцу дыхэпсэукӏым ди дежкӏэ мамырыгъэу къыдолъытэ. Нобэ тӏэкӏу, Баязит, ар къыщебгъэжьакӏэ бжесӏэнщи, нэгъуэщӏ еплъыкӏэ зиӏэ щӏалэхэм пщтырагъ халъхьэ мы ӏуэхум. Дэ пщтырагъ хэтлъхьэ хъуну. Нобэ мыбы къинэжауэ дис тӏэкӏур Къэбэрдейм, Адыгейм, Шэрджэсым фэ хэкужькӏэ фызэджэм, дэ ди хэкужьу дэ къэтлъытэм, нобэ ис тӏэкӏур зэманым дыдекӏуу, дызыхэс къэралхэм дагурыӏуэу, ауэ ди бзи дымыгъэкӏуэду, ди пщӏи дымыгъэкӏуэду, ди республикэхэм и пщӏэ тӏыгъыу. Илъэсищэ мис иджысту Адыгейр илъэсищэ хъуа, Къэбэрдей-Балъкъэр илъэсищэ дыхъуа, Шэрджэсри ара. Нтӏэ илъэсищэкӏэ дыпсэуари, нэхъыфӏ дыхъурэ дыкӏуэу къытщохъури, адэкӏи нэхъыфӏ дыхъун щхьэкӏэ. Ауэ закъуэтӏакъуэ дэ зыгуэркӏэ къыдгурымыӏуэу, къытхэмызагъэу е нэгъуэщӏ еплъыкӏэ яӏэу дэ къытхэкӏауэ фи дей нэкӏуа щхьэкӏэ абы жаӏэ псор занщӏэу я фӏэщ хъуу щӏэжэкъуэни щыӏэкъым. Дэ мыбыкӏэ щыӏэ нэхъыбэм дей фыкъакӏуи, фыкъыдэупщӏ абыхэмкӏэ. А упщӏэ зиӏэ щӏалэхэр ди дей къэгъакӏуэ. Сэ сыныщыкӏуам щыгъуэм Абы щыгъуэ Мамхэгъэ я зы щӏалэрэ Пщыхьэщӏэ я зы щӏалэрэ ауэдэ упщӏэ къызатати, жесӏат. Уэ, ди къуэшэ, Къэбэрдейм иужь дыдэу дапщэщ фыщыӏа? Уэлей, зэи дыщымыӏа. Ар зиунагъуэрэ, нтӏэ, зэи фыщымыӏауэ, дауэ фыкъыттепсэлъыхьрэ, хьэ дывубрэ? Истамбыл губгъуафэ изоплъ, жари ауэдэ хъыбар щыӏэ. Истамбыл губгъуэ. Щамыщӏэм дей губгъуафэ иреплъу ауэдэ хъыбар щыӏэ, Баязит. Фынакӏуэ зэ, ди къуэш. Пщыхьэщӏэ дей фыдгъэкӏуэнщи, зы мазэ мазитӏ фыщыдгъэӏэнщ. Мамхэгъэ дей фыдгъэкӏуэнщи, мазэ мазитӏ фахэтынщ лъэпкъми, мис абыхэм я гуращэ къэфщӏэнщ, ди псэукӏэр къэфщӏэнщ, ди адыгагъэр флъагъунщ. Мис абы щыгъуэщ ӏуэхур зытетыр къыщыфщӏэнур. Амыхъуамэ, закъуэтӏакъуэ щӏалэ накӏуэхэм фагъэжакъуэ щхьэкӏэ, дэ а щӏалэхэр ди къуэшщ, абы я лъэпкъхэри мыбы исщ, я адэжьхэри мыбдеж къыщалъхуат. А щӏалэхэри згъэпудыну сыхуейкъым. Нобэ къэкӏуэжу щытми, Дэ адыгэхэр дыкъыщхьэщыжыну. Дэ иныкъуэхэм жаӏэ абы дыкъыщхьэщымыжу, ауэ уэлэхьи, емыкӏу къамыхьу щытмэ, емыкӏу ящӏу щытмэ, икӏи дакъыщхьэщыжынум, ауэ ди жагъуэ мэхъу щыщыуэм дей. Щымыуэм нэхъыфӏщ. Хъыбар дэ ттеухуауэ, республикэм теухуауэ, мыбы щыпсэухэм теухуауэ хъыбар къемыкӏу, пцӏыуэпцӏышэ щыжаӏэм дей ди жагъуэ мэхъу. Абы емыдаӏуэу Баязит, къызыщӏыгъуи фыкъакӏуэ, мыдей дызэрывгъэӏуэт феплъ, Ди нэхъыжьхэм федаӏуэ, ди курытхэм федаӏуэ, нэхъ акъыл зыбгъэдэлъхэм, ӏуэху зезыхьэфхэм, лъэпкъыр зыгъэпэжхэм. Адэкӏэ-мыкӏэ къамыжыхьу ди щӏыналъэми, ди адыгэ ӏуэхуми акъыл зэпӏэзэрыткӏэ хэлэжьыхьхэм фыкъакӏуэу фепсалъэ, фыкъакӏуи абыхэм фахуэзэ. Мис абыхэм жаӏэр нэхъ федэӏуэну, абыхэм жаӏэм нэхъ фэрикӏ фи фӏэщ хъуну къысщохъу, фи нэкӏэ флъагъун, фи тхьэкӏумэкӏэ зэхэфхын. Дэ ди гуапэу фыкъедгъэблэгъэнущ икӏи ди къуэшыгъэр быдэн щхьэкӏэ дэ куэд тхузэфӏэкӏыну. Ди тэмакъым куэди дыдогъахуэ икӏи Тхьэм жиӏэм адэкӏи дыпэщӏэкӏуэтэнущ. Гугъуехь къэхъуми, ди къуэшыгъэм щхьэкӏэ, ди лъэпкъ ӏуэхум щхьэкӏэ, дунейпсо хасэ тхъумэн щхьэкӏэ, дэ иджыри Тхьэм жиӏэмэ гугъу зедгъэхьыну мурад диӏэщ. Мы бжьыпэр нэгъуэщӏ зэттыжын тлъагъухункӏэ, нэгъуэщӏхэм унафэ къащтэу адэкӏэ зыгъэкӏуэтэн, адэкӏэ зыгъэбэгъуэн, зыгъэбэкъуэн, ди зэхуакум дэлъ къуэшыгъэр зыгъэбыдэн адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэнур Тхьэм ищӏ. Упсэу. Алыхьым жиӏэ, Алыхьым жиӏэ, мыбдежым жыпӏахэм зиусхьэн Сэхъурокъуэ Хьэутий и лъабжьэ щӏэслъхьэну мис мы псалъэхэр быдэу нэхъ мыхьэнэ иӏэу къызолъытэр. Тегъэгушхуэн, и хэку игъэзэжыну, и хэку игъуэтыжыну тегъэгушхуэн жыхуэпӏэм мис мы уэ жыпӏа псалъэ дахэхэр хэтщ. Сытым дежкӏэ абы сэ мес ӏэджэрэ срокӏуэжри, Баязит укъыщыкӏуар жаӏэркъым, зыми къэбгъэзэжат, укъэкӏуэжат жаӏэри мис ахуэдэу, ахуэдэу къытхущытащ. Араӏэ-тӏэ уи хэку гъэзэжын щӏыхуейрикӏ, араӏэ ди хэку дыдэр мыдейм хэхэсу игъащӏэкӏэ мыхъун зы щӏыпӏэ дежым нэхърэ нэхърэ дыхэшыпсыхьыжурэ макӏуэ ди жагъуэ зэрыхъущи. Иджыри зы упщӏэ, тӏэкӏу фезымыгъэзэшу нэхъ кӏэщӏу ӏэмал зэриӏэкӏэ мыпхуэдэу жеӏэр. Хэкум деж еджапӏэхэм анэдэлъхубзэр ӏэмал имыӏэу яджыным пыкӏахэщ. Ар иримыкъужу тхьэмахуэм сыхьэтитӏым кърагъэхьащ. Абы теухуа законым Дунейпсо Адыгэ Хасэри абы и телъхьэ хъуауэ, апхуэдэу телъхьэ хъуауэ щытауэщ зэрытщӏэр, жи. Сыт къыджепӏэн абы теухуауэ? Байзит, абы теухуауэ бжесӏэнура? Мыдей дыщыс зэкъуэшхэм-щэ иныкъуэм икӏи щхьэц тӏэкӏу тетщ, иныкъуэми теткъым. Ди щхьэфэ тхрэ лъэгущӏэт яхуэтщӏауэ щытми, арэзы къытхуэмыхъун фыдейкӏи дыдейкӏи щыӏэ. Мо къэзыгъэщӏа Алыхьым хуэмыарэзы щыӏэ. Дэ сыт яхуэтщӏэфын, ауэ дэ тхузэфӏэкӏ къэмынэу Ар нетӏэ жысӏащи, фыкъэкӏуэжи феплъ, ар пэжрэ пцӏырэ. Пэжщ, уэри дэ тхузэфӏэкӏамэ, ди школым адыгэбзэмкӏэ псори едгъаджэу тщӏынутэкъым. Ауэ ди зэманым ар къитӏасэкъым, тхузэфӏэкӏыр. Дэ къэралышхуэу, къэралыгъуэу, физикэми, математикэми, нэгъуэщӏ къэрал ӏуэхуми сытми, псори ди бзэкӏэ зетхьэну, ди жагъуэ зэрыхъущи, псори тхузэфӏэкӏыркъым. Ауэ абы къикӏкъым адыгэбзэр тщыгъупщэн хуейуэ. Дэ адыгэбзэ зэзыгъэщӏэнур къыщежьэн хуейр адыгэ унагъуэра. Мухьэмэд ар дахэу мыбдеж щыс щӏалэм псоми къагуроӏуэ, йолэжь. Дэ иджысту ауэдэ ӏуэху къыщыхъеям дей сыт хуэдэ лъэныкъуэ дубыдми, сыт жытӏэми, цӏыхур дгъащӏэ, егъэджакӏуэхэм дгъащӏэ, дадолажьэ. Мис мыбдеж Щоджэн Аминат щысщ, Мыдей щӏалэхэр щысщ, мыдей нэхъыжьи щысщ, нэхъыжьи щыс. Мыдей иджысту Дунейпсо Хасэм и исполкомыр екӏуэкӏа къудей. Псоми ара ӏуэху диӏэр. Абы дыхэтщ цӏыхум ӏэмал зэриӏэкӏэ адыгэбзэр щыдмыгъэгъупщэну, зедгъэщӏэну, ӏэмал зэриӏэкӏэ абы нэхъыбэ, нэхъыбэӏуэ адыгэбзэкӏэ едгъэкӏуэкӏыну. Диктантхэр дотх, Адыгэхэр зэхуосри, ди псэ, ди дуней жыӏэу зэӏущӏэр дощӏ. Абы нэмыщӏкӏэ ди адыгэ ныпыр къыдоӏэт, ди адыгэ махуэр догъэлъапӏэ. Сыт хуэдэ ӏуэху ди бзэм теухуауэ махуэ хэха диӏэу ар догъэлъапӏэ. Фащэм теухуауэ дызэхуос. Сыт хуэдэ щхьэусыгъуэ дгъуэту щытми, ауэ мис а зи гугъу пщӏам а ӏуэхухэр къыддаӏыгъкъым. Езыхэм ныкъуэкъуэнымрэ А зыгуэркӏэ яфӏэмыфӏу жаӏэну фӏэкӏа, зыгуэр ӏуэхум хэтлъхьэнт, зыгуэрым дыгурыӏуэнт, дыпэщӏэкӏуэтэнт жаӏэу апхуэдэ зэфӏэкӏ, апхуэдэ ди жагъуэ зэрыхъущи еплъыкӏэ ябгъэдэлъ. Нтӏэ, мис ари къыдгуэту, ари ди гъусэу нэхъыбэу къыддалэжьу щытам, нэхъыбэж тхузэфӏэкӏынут. Иджыпсту зэман дызэрытым адрей лъэпкъхэм Я бзэ зэрахъумэфым нэхърэ мынэхъ мащӏэу дэ ди республикэхэм дохъумэ, долэжь. Нетӏэ бжесӏащи, Конституцэ нэхъунэ зэхъуэкӏыныгъэ еттыфа. Хыщӏрэ еянэ бзэм теухуауэ хыщӏрэ ебгъуанэ Конституцэм и статьям ди хабзэр ихъумэну, ди нэмысыр ихъумэну мис ауэдэ ар хедгъэтхэжа. Къэралым къытхуищӏапхъэу зыри къэдгъанэкъым, ауэ дэ езыбы адыгэхэр дызэкъуэтын хуей. Дэ езыр адыгэхэр дызэрыӏыгъын хуей. Адыгэм ди хабзэр тхъумэжын хуей. Нэхъыжьхэм дедэӏуэфу щытын хуей. Нэхъыщӏэхэр мыжакъуэу, адыгэ хабзэр яхъумэу, тӏэкӏу нэхъыжьхэм дэплъейуэ, тӏэкӏу едаӏуэу, тӏэкӏу адыгагъэ зэрахьэу. Мис абыхэм хуэсакъыу щытмэ, ӏуэхум нэхъ щхьэпэ хуэхъуну. Ар нэгъуэщӏыпӏэкӏэ ужэкӏи, Европэм ужэкӏи, Америкэм укӏуэкӏи зыри къыддэӏэпыкъуфынукъым. Дэ нобэ ауэдэу Тхьэшхуэм иухащи, мы къэралышхуэ дызыхэсым, фэ Тыркум фыщыӏэщи, Тыркум зыкъыдэвмыгъэшу хъуӏым. Дэ мы къэрал дызыхэсым нобэ дыпэщӏэувэу дыныкъуэкъуу щытмэ, а нобэ икӏауэ ди жагъуэ зэрыхъущи, абы щыӏэхэм дынэкӏуэжу щытмэ, дэри абыкӏэ дынэӏэпхъуэм дыздэтӏысын щыӏэ. Мыдэ дыздэщыӏэ тӏэкӏур тӏыгъыу, екӏуу мыдэ дыщыпсэун, дызэгурыӏуэн, къэралым дыхэсын, ди ӏыхьэ тщӏын хуей дыныкъуакъуэкӏэ, абыкӏэ дэ сэшхуэкӏи къэдлэжьын щыӏэкъым, ауэ дахэкӏэрэ идогъащӏэ, зыфӏыдогъэлӏыкӏ, догъэукӏытэ, къыдыдохьэх, пэжщ, ар иныкъуэхэм къагурыӏуэкъым икӏи яхузэфӏэкӏынукъым. Псалъэмакъкӏэ, къаугъэкӏэ, Байзит. ӏуэху зепхьэнукъым, лъэпкъри бгъэунэнукъым. Лъэпкъым и ӏуэху дэбгъэкӏын щхьэкӏэ тэмакъкӏыхьагъи, акъыл зэфӏэкӏ зиӏи, цӏыху хэтыкӏи, итӏанэ уи къэралым уемыпцӏыжу, уи цӏыхум, уи лъэпкъым уемыпцӏыжу, пэжу, гугъу удехьу, и ӏейри дэбугуэшу, ифӏри дэбугуэшу, уи къэралым, уи лъэпкъым, уи унагъуэм убгъэдэту, бгъэпэжу щытын хуей. Мис абы щыгъуэм дызэгъусэу нэхъыбэ тхузэфӏэкӏыну. Мис ар зыхузэфӏэкӏын ди лъэпкъхэм нэхъыбэуэ къытхэкӏын Тхьэм ищӏ. Нобэ нэгъуэщӏ еплъыкӏэ жиӏэ жиӏэу дэ нэмыплъ зыри тщӏыӏым. Абыхэм я еплъыкӏэрикӏ ауэдэу щреӏыгъ Тхьэм гущӏэгъу хэти къыхуищӏ. Ауэ дэ къызэдгурыӏуэм нэхъыбэӏуэм я акъылым дытетщи, ди гуапэ хъунущ, Байзит. Уэрикӏ, а нобэ КАФФЕД-м хэтхэми. Дэ ди акъыл зэтехуэу дызэдолажьэри, фэ фи Тыркум нэхъыбэӏуэ здэщыӏэм нэхъыбэ дызэхахым, нэхъыбэ къэкӏуэжым, ди ӏуэхур зытетыр ящӏэм, я ӏуэхур зытетыр тщӏэрэ дызэдэӏэпыкъурэ ди ӏуэхур зэгъусэу акъылкӏэ, зэманым дытекӏуэм, щӏэныгъэкӏэ, мылъкукӏэ, а нобэ зэманыр зыхуэкӏуар апхуэдэщи, мис абыхэмкӏэ псомкӏи дапэлъэщу дуней къакӏуэм ди щӏэблэр хуэдгъасэрэ ди бзэри яхъумэу, Адрей хамэбзэхэри ящӏэу, дунейм къыщекӏуэкӏри къагурыӏуэу, щӏэныгъэ ябгъэдэлъу, ди щӏэблэр дунейм тетыфу, адрейхэм ятекӏуэу дгъэсэн хуейщи, мис ар зыхузэфӏэкӏын Тхьэм дищӏ. Алыхьым дищӏ, Алыхьым дищӏ. Ара-тӏэ, узэкъуэтым улъэщ жыхуаӏэр мис ахуэдэу дыщытын хуейуэ щытщ, упсэу, упсэу. Тӏэкӏу фезгъэзэшащ, ауэ иджыри зы упщӏэ закъуэкӏэ зыхуэзгъэзэнущ ди цӏыхубэм. Мис иджы ныщхьэбэ къыдата упщӏэхэм ящыщ зы мыри. Мыпхуэдэу жеӏэр абдежым икӏи блэкӏа зэманхэм, мис мо Гъуафэ Руслан и ӏуэхум щыгъуэ, мыткӏэ Къуэщӏысокъуэ Мартин и ӏуэхум щыгъуэ, аткӏэ иджырикӏи блэкӏа зэманӏэ Урысейм и кхъухьлъатэ къраудыхам теухуауэ. Мыхэм теухуауэ Дунейпсо Адыгэ Хасэр ахэм фӏыуэ тэмэму къащхьэщымыжауэ, Дауэ ар зэрыхъуар, нэхъыбэу къыщхьэщыжын хуейта адыгэм дэ ди Дунейпсо Адыгэ Хасэр щӏаухуар мыхэраӏэ жери, сыт жыпӏэнт абы теухуауэ? Баязыт, абы нетӏэ бжесӏащ, абы теухуауэ мыдей щысым ди щхьэм фэ тетхауэ щытми, дэ къытхуэмыарэзыну къытхуэарэзыӏым. Ауэ, пэжщ, Хуабжьу ди жагъуэ мэхъу ди адыгэ щӏалэм щыщ лъэпрапэм дейкӏ, икӏи дакъыщхьэщож. Икӏи ӏэмал имыӏэу дадоӏэпыкъу. Мыдей щысхэм псоми ди адыгэ щӏалэм щыщ лъэпрапауэ дэ дыдэмыӏэпыкъуауэ, дыкъыщхьэщымыжауэ зыми хужиӏэнукъым. А щӏалэми дыкъыщхьэщыжащ, ауэ абы хэлъ псор хабзэм теухуауэ дэ дымыщӏэ гуэрхэри хэлъынкӏэ мэхъу. Ауэ псом нэхъапэр сыт? Дэ Дунейпсо Хасэр Дэ абы теухуауэ жытӏапхъэрэ тщӏапхъэрэ дощӏ, ауэ хабзэм дыпыщӏэувэу дэ деныкъуэкъуну, мыр къуаншэми захуэми къаутӏыпщ жытӏэу, фэ фи къэралым апхуэдэ щыфхуэщӏэнукъым, дэ ди къэралым апхуэдэ дигъэщӏэнукъым. Хабзэ щыӏэщи, хабзэм тету лажьэ псом, мис абы лей къытехьэу щытым, абы щыгъуэм дэри дыкъыщхьэщыжыну. Ауэ хабзэр къэзыкъутауэ хабзэм зыгуэркӏэ хэтым, абы щхьэщыжым дей дылъаӏуэра, ярэби нэхъ лейкӏэ фыкъыдэплъ, ярэби гущӏэгъу хуэфщӏ, тӏэкӏу фыкъыщхьэщыж жытӏэу жыдмыӏэу зы щхьэкӏи къэдгъанэкъым. Ауэ хабзэр ди жагъуэ зэрыхъущи, зыкъути ӏуэхум емызэгъи къызэрыхъур фыдейкӏи дыдейкӏи къыщохъу. Абы тӏэкӏу дыхуэсакъыну хуей псорикӏи, абы теухуауэ щӏалэхэм дэтхэнэ зыми дэ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ Ауэдэу тӏэкӏу гу зылъыттэхэм икӏи дочэнджэщ, икӏи дакъыщхьэщож, икӏи доущий, икӏи къыдэдаӏуэхэр Тхьэм жиӏэм тэмэму я ӏуэху зэфӏэкӏыу лажьэу, шхэжу я унагъуэм хэсщ. Ауэ дызыпэмылъэщи къохъу, лӏо пщӏэнур, Баязит. Ар фи къэралми къыщохъу, ауэдэ ди къэралми къыщохъу. Ди жагъуэ зэрыхъущи, Тхьэм ауэдэ мащӏэ ищӏ, тхэмытыххэм нэхъыфӏщ, ауэдэ дяпэкӏэ Тхьэм къимыгъэхъукӏэ. Алыхьым жиӏэ, Алыхьым жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Тхьэм фигъэпсэу, уей сыт хуэдэ упщӏэ фэстамикӏ, псоми жэуап тэмэм къыдэфтам, Тхьэм фигъэузыншэ. Мыбдежым ди нэтыным и кӏэухыу жызоӏэ. Абдей ди хьэщӏэхэм зыгуэр жысӏэн щыӏэ? Псом ипэ къихуэу мыхуэдэу сынывэупщӏыну сыхуейт, абы хэту жыпӏэми хъунущ. Ди нэтыным и кӏэухыу жызоӏэ, ныщхьэбэ ди зэхуэсым кърихьэлӏахэм, ди нэтын еплъхэм яхуэгъэзауэ псалъэ зырыз яжефӏам си гуапэт, япэщӏыкӏэ зиусхьэн Сэхъурокъуэ Хьэутий удей щедгъэжьэнси, аткӏэ зиусхьэн Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд, Алий псомикӏ Ди нэтын еплъхэм къыдэплъахэм яхуэгъэзауэ псалъэ гуэр жыпӏам си гуапэ хъунут. Упсэу, Баязит. Сэ куэдыӏуэ жысӏащи, япэщӏыкӏэ мы щӏалэм жегъыӏи, сэ икӏэм дей псалъитӏ жысӏэжын. Ауэдэу тщӏын, Мухьэмэд, Теркъулым псалъитӏкӏэ зыхуэгъазэ. Ди пщыхьэщхьэ фӏыуэ иджыри зэ. Къеӏуэнтӏэкӏ. Мыкӏэ наоборот. Сэ ревизионнэ комиссэ жыхуаӏэ къэпщытакӏуэ гупым сратхьэмадэ. Абы Нэхъ упщӏэ иджыпсту сэ сыкъапщтэмэ, сэ си Дунейпсо Адыгэ Хасэм сызэрыхэтымкӏэ. Нэхъ сызыхуэгузавэр ди илъэсищым зэ тхьэмадэр къыдох, конгресскӏэ идогъэкӏуэкӏым. Абы ӏупӏэр конгресс гугъэр. Адрей къэралхэм, Тырку жыпӏами, Сирие жыпӏами, Иордание жыпӏами, Тырку я щызэхыхьэхэр иныкъуэм илъэсищ, иныкъуэм илъэситӏ, илъэс иныкъуэм илъэсиплӏ. Хъуну щытмэ, дэ псоми дазэдгъэхуэфыну. Дызэхапщэкӏэ жысӏэну сыхуей. Хъуну щытмэ, зыгуэрурэ зэрыкъэралу адыгэу, адыгэ ӏуэху зезыхуэхэм, мис мы ди илъэсищым зыгуэрурэ модрахьэу зыкъыттрахуэну дыхуей. Армырамэ, хахыр абыи Дунейпсо Адыгэ Хасэм къытхохьэри, исполкомым къыдодаӏуэ илъэситӏ текӏауэ мокӏэ нэмыщӏ хахыжри, фэ мыбы фыхэтыж къыбжаӏэ. Ахэр хабзэкӏэ къапщтэмэ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и хабзэмкӏэ къапщтэмэ, илъэсищыр конгресс егъэкӏуэкӏамкӏэ хаха, илъэсищым хэтын хуейхэр. Модрей хахахэри къыхыхьэфкъым, мыхэри хэдгъэкӏыжын щхьэкӏэ конгресс егъэкӏуэкӏыу фэ фыхуей жыӏэн хуей. Хъуну щытмэ, а упщӏэм щхьэкӏэ зэхапщэкӏэ жызоӏэу, зэхахыну къыщӏэкӏын хуейм зэпсэлъэжыну къыщӏэкӏынщи, зы ӏуэхум тетӏуэу псори зэхэт. Ар зы, етӏуанэу мыр жызмыӏэу хъунукъым. Нетӏэ Хьэутий жиӏа переписым щхьэкӏэ. Сэ сыкъэбэрдей, си адэр къэбэрдей, си адэр адэжыр къэбэрдей жиӏэу. Сэ абы сыуватэ. Апщыгъуэм а бзылъхугъэм сепсэлъами, Хьэутий Дунейпсо Адыгэ Хасэм къикӏыу псэлъакъым. Езым и еплъыкӏэр жиӏа. Хьэутий жиӏакъым зымытх жоу. Сэ сымыхуэдэ, сэ си гупсысэкӏэм хуэдэ сымыхуэдэ жоуи, езым и гупсысэкӏэр жиӏа. Зыми зэран хуэхъуакъым. Зыри иӏыгъакъым зэритхыну хуитщ. Зэрыщысу жызоӏэ, мыбы зыми дипӏытӏкъым. Мыбы дыкъаубыдын хуей, дыкъаубыдын хуеймэ, Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд щӏалэфӏкъым, Хьэсэн Алий щӏалэфӏкъым, Рэмэзан щӏалэфӏкъым, Хьэутий щӏалэфӏкъым жо хаубыдыкӏауэ зыгуэрым топсэлъыхь. Мыдей псори ӏэгу зэдеуэу зэгъусэу зэгъусэ зыми Хьэутий щӏэкъудей хьэкӏэ щӏэпхъуэгъуэ Дэри мыдей дызодауэ, дэри дызэхуэн пытщ. Зыгуэр дгъэӏеину, Хьэутий бгъэӏеину хуеймэ, сэри сыбогъэӏей, сэ ар сигу ирихьыну, сэ сыкъапщтэмэ. Апхуэдэ къабзэт, нэрыбгэ тӏощӏрэ пщӏырэ дохъур, апхуэдэ къабзэт щхьэ зэрыгупсысэри. Убыну хуеймэ, убын хуейр Дунейпсо Адыгэ Хасэра, Хьэутий закъуэкъым. Зыптхыжыну хуеймэ, ушэрджэсуи, уадыгэуи, ушапсыгъыу зыптхыжыну хуеймэ, зыри зэран пхуэхъукъым, кӏуэи зытх узэрыхуейм хуэдэу. Нэгъуэщӏи зэрыжызоӏэ, мыр дэ ди тхьэмадэ. Сыт зэжедмыӏами, мыдей дызодауэ, куэдрэ еплъыкӏэ ӏэджи зэрыдиӏэщ, зыми мыр жомыӏэ жоуэ зыхужытӏакъым. Дэ дигу ирихьынукъым, сэ сигу ирихькъым. Дунейпсо Адыгэ Хасэм Сэхъурокъуэ Хьэутийракъым сэ зи гугъу сщӏыр. И тхьэмадэр зыхуейр къытрабжу, зыхуейр къыхужаӏэу, сэ сыкъапщтэмэ, си щхьэкӏэ зыми хуэздэнукъым. А тӏэкӏур зэхэфхыну сыхуейт. Алий, Аслъэн Алий, Шэрджэсым тхьэмадэ парламент. Упсэу, упсэу, Тхьэ насып Дынодауэ, Алий, уэра дынодауэр, ди нэтынеплъ яхуэгъэзауэ. Арат, Дунейпсо Адыгэ Хасэм-тӏэ ди насыпщи диӏэ ар, ди нэхъыжь зэхэзышахэм фӏыщӏэшхуэ яхудощӏ. Мис мыпхуэдэу ди лъэпкъым къыщыщӏар къыщыщӏа, илъэсищэрэ щэныкъуэрэ хъуауэ ипхъыхьауэ мы дунейм тет, ауэ ди ӏуэхур лъэпкъым тӏэкӏу нэхъыфӏ хъужу щӏидзэри илъэс минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ гъэхэм щыщӏэдзауэ Дунейпсо Адыгэ Хасэ зэхашэри, куэдым хамэ къэрал щыпсэухэми абдей къыщацӏыхуар, хэкум я къуэшхэр къызэринари сытри тӏэкӏу куэд зэхыдохыжыр. Иджы ар псоми ди лъэпкъым къыдэкӏуэу Адыгэ Хасэ жиӏэу иӏэщи, ижь-ижьыж лъандэрэ мис а хасэхэр псори Дунейпсо Хасэм хохьэ, абы дызэпещӏэ. Лъэпкъым хъуар хэт дэнэ щымыпсэуми, псори мис мыбы къокӏуалӏэхэр. Ягу ирихьынкӏи мэхъу, ягу иримыхьынкӏи мэхъу. Нобэ дэ зэрытхузэфӏэкӏым хуэдэу. тхузэфӏэкӏкъым. Дэри мыдей дызэхуосри, нетӏэ Мухьэмэд зэрыжиӏам хуэдэу, икӏи дызодауэ, куэди зэжыдоӏэ. Ауэ зэрыхъум хуэдэурэ допсэу. Дэ ди гум илъу хъуар псори нобэ къыдэхъулӏуракъым, е зыгуэрэ нобэ псынщӏэу дытхмэ, абы къеджэмэ, ар зэфӏэкӏыуракъым. Куэди жыпӏэфыну абы теухуауэ, сэ сцӏыху а ӏуэхум, лъэпкъ ӏуэхум къызыгурыӏуэми къыгурыӏуэну. Дэ нобэ япэрауэ ди бзэр дыхъумэу, дыхэмыкӏуадэу, тэнэ дыщымыӏэми, сыт хуэдэ къэрал дымыпсэуми, дыхэмыкӏуэдэжыну дэ апхуэдэ ӏэмал дэ диӏэж. Псоми къыздежьэр бзэри сытри унагъуэра, адыгэу щытыну хуейр я унагъуэм и быным йопсалъэ. Сэ зэрыжысӏэр, мы дунеишхуэм а бзэ закъуэр зы анэ закъуэрамэ, и анэ закъуэрамэ зыцӏыхур. Сабийр тэрэзу къэхъуамэ, и анэм жиӏэ къызыгурымыӏуэ щыӏэкъым. И анэр бзэмкӏэ епсалъэмэ, я унагъуэм псалъэмэ, псэлъэну ар. А къапщтэу щытмэ, Тыркум псом нэхъы нэхъыбэ адыгэр абдей мэпсэу. Абдей нэхъ здыхэмыкӏуэдэн хуеятэр. Зэ Израилым щыщу зы адыгэ бзылъхугъэм жиӏэт, Дэ минитху фӏэкӏа дыхъукъым, цӏыкӏи ини мэпсалъэ адыгэбзэкӏэ. Фэ миллионитху фохъури, бзэр фщогъупщэж. Ну, дауэ ар къапщтэмэ. Ауэ дэ дилъкӏи, дигукӏи, ди псэкӏи дыадыгэ. Тхьэм жиӏэмэ, мис мыпхуэдизи къытщыщӏа ӏуэхухэри нэхъыфӏ хъун, къэралми экономикэкӏи сыткӏи нэхъ быдэ дыхъукӏэ, демократиери нэхъыбэ хъуурэ, мис иджыстуи хабзэхэм зыгуэрэхэр зехъуэж махуэ къэс щӏыпӏэ щӏэуэ зыгуэрэ къыхалъхьэри, мыдей хэкум исахэр, ди лъэпкъэгъухэр къэкӏуэжыну хуит нэхъ ящӏыр, гъуэгу гуэрэхэри къызэӏуехри, дэри дыпоплъэ, мис ар нэхъ тынш хъууэ, хуейуэ хъуар, езым и хэкужь игъуэтыжыну ар, мис ари хэкӏыпӏэ дэгъуэм абы дыпоплъэри, Тхьэм къыддигъэхъу, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ, псалъэ псэу къыжыпӏащ, Алий, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Иджырикӏ ди хьэщӏэхэм ящыщ псалъэ зэптым уэ. Рэмэзан, къыбжиӏэн. Шъуипчыхьашӏох джыри зэ зэкӏэ къедэӏухэрэм непэ дэгъоу тызэдэгущыӏагъ, ти упчӏэу къэшъутыгъэхэри упчӏэ гъэшӏэгъоных, ахэр тэ бзэми тегъэгумэкӏы. Лъэпкъ зэфыщытыкӏэми тегъэгумэкӏы, тибзэ тыухъумэтым лъэшэу тыпылъ. Тэ тызэхэтэу республикищым тызэкӏэ тызэрэадыгэр тщымыгъупшэу тызэдэлажьэ. Мы Дунэе Адыгэ Хасэр зэхэзыщагъэу тинахьыжъхэу мыр къэзыгупшысыгъэ Мыщ нахь дэгъу къэугупшысыжьын плъэкӏынэу щытэп. Тызэрэ зыцӏэ тымышӏэми, тызэрэзэхэхьэрэ закъор, тызэрэзэӏукӏэрэр тиадыгэ ӏоф, тызэрэтегущыӏэрэр зэрэдунае тикъэбар зэрэщыӏурэм мэхьанэшхо иӏ. Ау тэ ӏофышхо тэшӏэ. Тызэӏумыкӏэу Тыркуем лъэмыдж пытэ тиӏэу тызэдэлажьэ, тызэӏумыкӏэу илъэсым ӏофышхо щиплӏ горэ ретымыгъэкӏокӏэу къыхэкӏырэп. Джащ фэд адрэ къэралхэр, Израилы исхи, Иорданием иси, Сирием исэу гумэкӏыгъом идэм заом хэтхэми тиӏэпыӏэгъу тафэхъу, бэ къэкӏожьырэр. Мары зигугъу къызэрэтшӏыгъэм фэдэ къабзэу зы нэбгырэ къыттефагъэу, къыӏухьагъэу хасэм ӏэпыӏэгъу тыфэхъун фаеу, ӏэпыӏэгъу тыфэмыхъоу ӏудгъэкӏырэп. Амал иӏэу зы нэбгырэ къедгъэгъэзэжьырэп. Къэдгъэнэн тлъэкӏынэу. Арышъ, тэ адыгэхэм тызэкъотэу, тызэготэу, тызэфэсакъыжьэу, тэ зэгорэ тӏотми, зэгорэ тшӏэтми тегушыпсэ, шъыда тилъэпкъэгъоу мы Тыркуем исхэм мы фэдэу мощтэу тшӏэмэ, мощтэу тӏомэ, яшӏуагъэ къэкӏота, хьауми яягъэ къекӏыта? Ары апэу тызэгушыпсэрэр. Джащ фэдэу тилъэпкъэгъоу нэпэмыкӏ къэралыгъом исхэм, тэри мы чӏыгужъым ис тесхэм, къэралыгъоу Адыгэ. Хэкум, тиадыгэ хэкоу тиӏэхэм, къэралыгъоу тиӏэхэм къягушыпсэн фай, къафэсакъын фай. Тӏапэ зэкӏэдзагъэу тызэдэпсэун фай. Джар аджэ кӏо сыкъэлъаӏо, сыкъяджэ тилъэпкъэгъухэм зэкӏэхэр. Тхьашъуегъэпсэу. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу мыбдежым. Сэ къыхэздзэну сыхуейт, зиусхьэн Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд, сэ жызоӏэ сытым дейкӏ мы дэ ди къуажэхэр Тыркум, ди адыгэ дызэрыщытыр дэ ттхыжу лъэпкъ дэсымрэ къуажэхэмрэ зиӏисыр зэтщӏыну дэ ди япэж куэд куэд сэ сыцӏыкӏуу къыщӏэкӏынт си гугъэмкӏэ адыгэ мамлюкхэр жиӏэри зиусхьэн Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд итха тхылъым куэд щӏауэ апхуэдэу деджауэ абы нэсыху къокӏри жызоӏэ дэ датхыр, дэ ди щхьэм дежым щхьэ дымытхыжыфрэ мыхэр. Уей тӏэкӏу Тыркум ис адыгэхэр цӏэ тӏэкӏу дыхуэмыхуу къыжызоӏэ мыдей зызубзыжынси. Араси, сэ уей Мухьэмэд къызжиӏам, езби дей сщӏыхьауэ хэкум Емуз дапщэщ фи Джылахъстэнейр щыттхынур, модкӏэ Узунейлэ Къайсэр лъэныкъуэм къуажэхэр дынакӏуэри ттхащ, дынэкӏуэнси ттхынщ, жеӏэри. Тхьэразэ къыпхухъу, Тхьэм жиӏэм дыздэӏэпыкъуу ахэри ттхыну къыщӏэкӏынущ. Уэ сыт къыджепӏэнт, зиусхьэн Мухьэмэд, мы ди нэтынеплъхэм теухуауэ и кӏэухыу дынодаӏуэ? Сэ кӏэщӏу жысӏэнщ. Адыгэм ди ӏуэхур нэхъ проблемэ нэхъ ин дыдэу щыӏэра? Дызыгурымыӏуэнра? Дызыгурымыӏуэу щытмэ, жыжьэ дынэсыфынукъым. Илъэс щищрэ щэныкъуэрэ ипэкӏэ Къэзанокъуэ Жэбагъы жиӏауэ щытащ мыпхуэдэу. Фифӏ фымыгъэпуд, фифӏ вгъэпудмэ лъэпкъыр кӏуэтэнукъым. Фи ӏей фымыгъэпщкӏу, жери. Уи ӏейр бгъэпщкӏуми ипэкӏэ укӏуэтэнукъым. Мис абы дытету щытмэ, ди фӏыр дымыгъэпуду, ди ӏейр дымыгъэпщкӏуу щытмэ, лъэпкъыр ипэкӏэ кӏуэтэну, лъэпкъым зиужьыну. Ар хэкум исырамикӏ, хэхэсхэрамикӏ. Аращи, нобэ адыгэр мес Мысырми исащ, Суданми исащ, Ливиеми исащ. Ди адэшхуэхэр адыгэ жиӏэу къэнахэр. Апхуэдэу Тыркум исхэри къэнэну дыхуейкъым. Куэдыӏуэ Тыркум исщ ди къуэшу, ди шыпхъуи. Алыхьым фыкъихъумэ. Фи бзэр хъумэну, фи бзэр вгъэкӏуэтэну, фи хабзэр зефхьэну. Алыхьым фи гум зы хъуаскӏэ дахэ гуэр кърилъхьэ. Ар, ар а хъуаскӏэр мыблэу щытмэ, фэ фи гур къеуэну, фи гур, фи гум ар хуэмышэчыну. Фӏыкӏэ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ. Арэзы къыпхухъу, арэзы къыпхухъу. Зиусхьэн Хьэутӏи, дынодаӏуэ. Баязит, япэрауэ, Тхьэразэ къыпхухъу ныщхьэбэ къызэбгъэпэща пщыхьэщхьэм ди пэкӏум дигу илъхэр жыдбгъэӏа уи упщӏэхэми, псо дыдэми зэрыхуейм хуэдэу арэзы дымыщӏами, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ жытӏа, абыхэми дегупсысыну дяпэкӏэ дэ. Ауэ иджыри зэ тӏэкӏу уэрикӏ, а къодаӏуэхэмикӏ сыхуейт фезгъэгупсысыну. Дэ ди пащхьэм итхэр япэщӏыкӏэ ӏуэхушхуэ, стратегическэ жаӏэжьэ, стратегие жаӏи щыӏэр. Ди бзэмкӏэ абы къикӏыр тщӏэми тщӏэкъым. Стратегик жаӏэ. Абыкӏэ тщӏэн хуейхэр ди лъэпкъыр тхъумэжын щхьэкӏэ ди бзэ тхъумэн хуей, ди хабзэ тхъумэн хуей, ди къэралыгъуэ тхъумэн хуейщи, мис абы дэ иужь быдэу дитщ япэрауэ. Зэрызэхэпхащи, Ди къэралым и нэхъыщхьэ дыдэм дей къыщыщӏэдзауэ, ди республикэм тхьэмадэхэм быдэу дабгъэдэтщ, лэжьыгъэ дыдолэжь, лъэпкъыр зэгурыӏуэным долэжь. Етӏуанэрауэ, Сирием гузэвэгъуэ къыщыхъуам щыгъуэм щыщӏэдзауэ, сэ сызэрыуврэ сыува къуагъэщӏу къэхъуат ари, унищэрэ тӏощӏрэ плӏырэ Дунейпсо Хасэм къищэхуа, къэдгъэӏэпхъуэжащ, унагъуэ тщӏыжа унищэрэ тӏощӏ, унагъуищэрэ тӏощӏрэ плӏырэ. Ари куэд хъуӏым, ауэ дэ ди хасэм и саулыкъукӏэ, нэгъуэщӏ зыми и ӏуэху хэмылъу. Ар мащӏэми куэдми ирегупсыс. Абы нэмыщӏкӏэ дэ зы махуэ дэкӏым, Баязит. Зы адыгэ ӏуэху гуэркӏэ зыгуэр къыдбгъэдэмыхьэу. Къэкӏуэжахэм щыщу щытми, е ӏуэху яӏэми, е университетым щеджэми, е нэгъуэщӏ зыгуэр щхьэкӏэ дэхуэхами, сабийр иригъэджэнуми, лъэӏуакӏуэми, Дэ зы махуэ зыгуэр адыгэ ӏуэхум хэмытхьэу дэкӏыркъым. Ари ди къалэнщ икӏи ди фарзщ икӏи тхузэфӏэкӏымкӏэ тщӏэну. Ауэ сэ уезгъэгупсысыну сыхуейт. Мыдеж щысхэм гъащӏэ и пӏалъэ зымыщӏэ, зы щӏыпӏэ гъащӏэ лэжьыгъэ зымылэжьа, е лэжьыгъэ къулыкъу. Зы гуп къызэзымыгъэпэща, лэжьыгъэ гуэр къызэзымыгъэпэща, цӏыху зыгурызымыгъэӏуа зыри къытхэткъым. Тӏэкӏу а зыгуэрхэм нэкӏуауэ фыщепсалъэм дей сыхуейт сэ фегупсысыну. Ярэби, мы къыдэпсалъэхэм я щӏыбагъым дэлъыр, дэтыр. Мыбы сыт къалэжьа, сыт хуэдэ пщӏэ я лъэпкъым щаӏэ, я унагъуэм щаӏэ, я къуажэм щаӏэ, я къэралым щаӏэ? Мыбы жаӏэр пэжу пӏэрэ, пцӏыуэ пӏэрэ? Зыгуэрми девгъэупщӏ жыфӏэу, зыгуэрхэм щӏалэгъуалэр щагъэжакъуэм дей фыдейкӏэ хъыбар мыфэмыц е дэ ттеухуауэ емыкӏу щыжаӏэм дей сыхуейт тӏэкӏу фегупсысыну. Хэт нэхъ захуэр? Хэт лъэпкъым хуэлажьэр? Хэт лъэпкъым и сэрэп зезыхуэр? Дэра мыдей тхузэфӏэкӏ зыщӏэра хьэмэрэ псалъэмакъ мышыу къезыхьэкӏыу ди лъэпкъым зэгурыӏуэныгъэр ди зэхуакум дэзыгъэкӏуадэра? Тӏэкӏу дегупсысын хуей. Итӏанэ мы къэрал иджыпсту къекӏуэкӏхэм быдэу набдзэгубдзаплъэу деплъын хуей, Баязид. Урысейм нобэ зауэ ӏутщ, псоми къыдоплъ. Къэралым исым, дэ къэралым исщ. Ди щӏалэхэр щэ бжыгъэкӏэ нобэ зауэм ӏутщ. Нобэ Алыхьым къимыгъэхъукӏэ Тыркур зауэ хъуу щытмэ, ди адыгэ щӏалэ абы щыӏэхэр Тырку зауэм ӏуагъэувэнукъэ? Игъащӏэми ӏуагъэува? Етхъейм дей къыщыщӏэдзауэ зы къэмынэ зэуакӏуэу ӏута ди адыгэлӏхэр. Ноби ауэдэ бэлыхь Тхьэм къимыгъэхъукӏэ. Сирием зауэ екӏуэкӏыр ди къуажэ, ди лъэпкъхэр ӏутщ. Дэ хьэ ди лъэпкъыр зауэм хэтым щхьэкӏэ дэ къыдэфиин хуей, хьэ къыдэгиин хуей. Абы хьэ къыпэщӏэувэжын хуей. Абы егупсысын хуей. Дэ ди лъэпкъыр зы лъэныкъуэмкӏэ декъун хуей. Зауэ къыщыхъеям делъэӏуа дэ. Къыдгуроӏуэ къэсхэм, дэ жытӏэкъым, урыс нып къафщти, зауэм фыкӏуэ жытӏэу, ауэ, кхъа, тӏэкӏу зыфшыӏэ, абы и зэран хъуну, лъэпкъым ди зэран хъун ӏуэху зевмыхуэ жытӏэри а тӏэкӏура дыщӏэлъэӏуар. Абы нэгъуэщӏыпӏэкӏэ укъыпыщӏэувэу Урысейм укъеныкъуэкъум, дэ абы ижь къытщӏихужу фӏэкӏа, дэ абы ди сэрэп лъэпкъым къыхэкӏым. Абы фӏы къытхуишэну щытмэ, адэкӏэ дыпсэум тлъагъун. Абыкӏэ бжесӏэну сызыхуейра? Сыхуейт сэ нэхъыбэӏуэрэ ди лъэпкъэгъухэр дызэпсэлъэну, Баязид. Уэ пхуэдэ щӏалэхэм зыхахыр екӏуу бгъэдалъхьэжыну, лъэпкъым дакъыгурыӏуэну, нобэ лъэпкъым хуэлажьэмрэ лъэпкъым и къэкӏуэнум губзыгъэу бгъэдэтымрэ нобэ абы зэран хъумрэ зэхагъэкӏыу, Мис абыкӏэ гъуэгу дахэ, гъуэгу къабзэ. Нобэ хахыжа КАФФЕД-м щӏалэхэм ауэдэ гъуэгу къыхэтхыжауэ си гугъэщи, узыншэу дыздэлэжьэн быдэу Тхьэм долъэӏу, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Уэ иджыри зэ Тхьэр арэзы къыпхухъу, ныщхьэбэ къыдэӏуахэм дяпэкӏи зыгуэр мыгурыӏуэгъуэм дызэхуэзэу дызэпсэлъэн, нэхъыбэӏуэрэ дызэхуэзэн, дызэгурыӏуэн, хэкӏыпӏэфӏ къэдгъуэтын, лъэпкъыр зыхъумэжын Тхьэм дищӏ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Псалъэ псо къыджепӏащ. Сэ тӏэкӏуи федгъэзэшащ. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэм псоми зыфхузогъазэ. Дэтхэнэ зымикӏ ныщхьэбэ зэман хэфхри мы ди нэтыным хуэдэу фыкърихьэлӏащ. Цӏыхубэр, ди цӏыхубэр хуабжьу зыхуэныкъуэ псалъэ къыджефӏащи, Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фигъэузыншэ. Модрейуэ ди нэтын еплъхэм, ныщхьэбэ кърихьэлӏахэм фыкъыттемызашэу фыкъытхэтащи, Тхьэр арэзы къыфхухъу, Тхьэм фигъэузыншэ. Аращи, хуит сыфщӏым абдежым зэхуэсыр зэхуэтщӏыжынущ, абдеж сэлам щызэтхыжынщ. Узыншэ фыхъу, фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Арэзы къыфхухъу фӏыкӏэ, узыншэу.